Chungmangpa vangbohna jalin chun le jole, na sing sung min tunin kahin lhauve. Pakaiyin na hinkho lhumkeiyin na ching jing hen. Damlai ni kipanan na jui hen. Na senang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhauve damselin. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. O vanchoi ngai umnu, lenkhom lai alang e. Hinlah Pathen thilgon na sana khang. Chamden thei hitalou, houbung le i gamsung. Chimai tan dalhah lou thei hilou. Na senang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhauve damselin. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Christian insung nom chu hin semo tao jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hin. Na king nei Hamjang phat cha lukim hin hingin, Hamjang phat na pheisun lam lhung hen. Na senang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhauve damselin. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Na king nei sing sung lai, somai lhei sel jingin. Na chun le jo ngai bang te le khang jong. Hinkho lhumkeiya ding na ji le na chaten, chun nu pha ji pha tin na kou hen. Na senang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhauve damselin. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Lhah nikho chanu jousen pel thei lou. Lungin nu le pa le insung ngai um jongle, a lhungtai chenpi ngai cheng dalha nikho. Sena kon kipa le genthei thoh khompi ho cheng. Pathen gon dungjuia kikhen ding i, alha din ahahsa e, kilha din ahahsa e. Nungah khat hinkho achesa thusim tam. Melma diabol in keng nei ding ho suboi nom. Ahin si neina pa lunglam ho jouse. Aman suhlha peh nante aboina tincheng ho. Inchen genthei jeh in lungkham hih in. Kingei japa kai jabol te aman he jing jeng nante. Ina le khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, ka lhau he damsel in. Hingse Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te, michonse te jong. Chaga genthei te, Pakai na Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Namite asinmo athunau pe jing. Nachate kal le hamna ngai jingin. Thudih a thilpha ho nalungsung ngaipi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. panna nei tau hitin, amasapen a phat pha, phat hoi eidodoh peh uva, Pathen thangvah u hitin. Pung 11 le keh ging ding hitan, iphat nu jong pan tau hitin. Nungah Nengpihoi, Pihoi Kipgen, houdan thenga keng nei dia vangthum pehna le lhahna kin gon phondohna neiu hite. Amun tolin KCC houin, nisim lhatun 14, kum 2026, leisim ni, aphat pung 11 le keh choma. Kin thempu ding Pastor Lettinlal Misao, CC Purgambi. Kin gon lamkai Milun Korban Laminlen, vahchoi la isahpeh diu nungah Mary Vaiphei, phat pattao Upa Onthang, lemna thusei Pu Kapminlen apaneo, maicham luidohna Nulun Lalkim anu. Seiphatna lekha simdohna Milun Lunkhochon, Secretary, Tolin Christian Church. Tilkhouna le vangthum pehna kin thempu hintin, chule Labung Tolin Christian khangthahte. Houbungte phatna hi Upa T Sasang, Chairman, Tolin Christian Church in lantin, aman lah jou tengle EFCI ten jong aban ahin jop diu hintin, kin neite phat, pute phat, vahchoi la, nungah Kimneineng Kipgen, haosa phat, Pu H Lenlal, Tolin Inpipu. Tolin Youth Club te phat hung hintin, chule vahchoi la in banjom intin nungah Mary Vaiphei. Houlimna nungah Nengpihoi. Kipha thuseina Milun Dothanglen, insung bepa. Vahchoi la nungah Kimneineng Kipgen. Phat chaina le ankong taona hi Pastor L Jona hiding ahi. Hichu tuni kin gon ding iga phondoh u hintin, ahibang banga iga phondoh u ahin, hijongle program sunga hi themkhat khat hung kikhel ding, slight change hung um ding ahin, hijeh chun ina hetthem diuvin jong iga kitem masa uve. Tun i program u abanjom dingin, amasapen dingin, vahchoi la isahpeh diuvin, nungah Mary Vaiphei ikou tauve. Gollhang nikho chan jousen pel theilou. Lungin nu le pa le insung ngai um jongle, alungtai chenpi ngai cheng dalha nikho. Sena kon kipa le genthei thoh khompi ho cheng. Pathen gon dungjuia kikhen ding ni, alha din ahahsa e, kilha din ahahsa e. Nungah khat hinkho achesa thusim tam. Melma diabol in king nei ding ho suboinu. Ahin sineina pa lunglam hol jouse. Aman sukhappehna te aboina incheng ho. Inchen genthei jeh in lungkham hih in. Kingeija Pakai jabol te aman he jingjing nante. Kingna na khel lou, helou kisa, buldou mit thia long ding he na. Koima kona lom lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa sopi le ngaigol jengin, Pakai min a king nei ding, laigil ngailutna kalha ve damsel in. King nei jouse hin dan thah khat toh kichen. Na insung ngaina na lhalel dim jing jongle, chihna thepna a san jo hijongle chun, haimil in thusim lui le hin dan lui jouse ho. Melkhu in na majon te lhahsamna, Pakai dei insung semdoh dia ngansena hi jing thei. Itna na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding hena sa. Neo a kona lom lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa sopi le ngaigol jengin, Pakai min a king nei ding, laigil ngailutna kalha ve damsel in. Chanu king nei ding vangset theina atam. Ji nipi ahin toh koima ma hetlou. Mihem vet dia pha jong se thei ji. Nang chihnan hol hi in, hinkho a kiloipi ding. Ning a Pathen vangboh channa, aphat san Pakai dongin, chitna kon veng thei pa chu. Itna na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding hena sa. Neo a kona lom lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa sopi le ngaigol jengin, Pakai min a king nei ding, laigil ngailutna kalha ve damsel in. Pakai min a king nei ding, laigil ngailutna kalha ve damsel in. Loupina Pathen chunga kipa e. Tun phat phat taona einei pi diu, Pa Onthang Touve. He Pa Theng, tuni hin kasopipa Kapkhomang le a inneipi Lalkim, nupa hina a najangop a, naphattheibohna Vanchoihomtho Nengpihoi nungah hi, agong beiya aum laiya hin gonga anu oi sunga kona tuisih a kona nalim le namel lo a nahin sem a, anu oi sunga kona nahin penlhahsah ni a patna, kelngoi china hin chinga damtheina a ama hin puijing tonsot ka Pathen u chun, Tuni chan hin nahin pui khangin, tuni chana keng nei thei a mi phungchang thei ding geiya nalungsetna a ama nahin pui jeh in tuni hin keng nei thei ta dingin lhadohna kin gon ho jong mang thei tan damna in naphattheibohnan kamau neipui uve ti kichen tah a kahet uva katahsan jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uve. Hepa, tunia hiche Homtho Vanchoi Nengpi hoi keng nei dinga kalhadohna diu, kin gon phat chomcha kahin manna diuva, vannoi boina thei jat chom chom eihin lhunkhum theite ho toh neichom khan uvin lang, lungmong sela hiche kin gona kimangcha ho jouse, nalhachapu thempu dingpa ahin, navahchoina lasa ding ho ahin, chuteng le sah le lhanga keng le kanga ngailutna jal a hung u le nao, nu le pa, gol le paite ho jouse ahin, keima panmun cheh a, lolhing tah a, naloupina domsang thei dingin, tunin nachate le kaphat ho jouse apatna pat achai kahsen keiho dei hilouvin nangman nadei bang le pha nasah banga eimangcha uva kamau eipui ding uvin nachate le kaphat ho jouse ka Pakai u Jesu minin nakhut thenga kahung kilhandoh uvin ahi. Amen. Tun lemna thusei ding Pu Kapminlen apaneo ikou uve. Nabonchauvin sunpha. Masapen in phat pha le nikho pha eipeuva i Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Nao Nengpi hoi, naopi hoi, ngailut jal le insung mi ngailut jal a, sah langa kona nu le pa, u le nao, pi le pu teng le loi le pai ho jouse, nabonchauva chunga insung mi jouse thakhel in kipa thu kahin sei ahi. Tun jong nangho jal in program hung ipan thei tauvin, teng le tusun a itohgon nei jouse u nangho jal ma in lolhing thei dingin mun ding tauvin ahile, nangho koma kipa thu avel vel a sei pumin, nabonchauva tua hung lhase se nabonchauvin, insung jouse thakhel in kahin welcome in kahin lem uvin ahi. Kei phat cha chu tante, kakipah e. Lemna thusei bana maicham luidohna kin Nulun Lalkim anu phat la dingin kou uve. Kipa in tuni huna chanu pi hoi keng neina dinga Pathen dan thenga lhahdohna kin a hung kalson sopi u le nao, nu le pa, pi le pu te ho jouse nabonchauva, nachung cheh uva kipa thu kasei in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, tuni huna hin kakipah in, keiman chanu pi hoi amazonna a Pathen in achin jinga, aumpi jinga, avangphat toupeh na dingin maicham kahung luidoh in hichu kei phat chaina hitante. Abanchal u hitin, seiphatna lekha simdohna, Milun Lunkhochon, Secretary, Toldin Christian Church, aman aphat hung kilah le phante. Nungah Nengpi hoi, Pathen houdan thenga keng neina dinga insung mi tenin kihoutohna, kiphatsahna, houbung lamkai ho hetpehna a anei toh kilhonin, nisim thum lha li apat chun houin a lekha ana kitah in, tu jingkah geiyin akitah in. Chuteng le hiche toh lhon a chun nungah Nengpi hoi hi Pathen houdan thenga keng nei thei dinga lhahdoh theina dinga kin gon inei theinau toh kilhonin houbung in seiphatna lekha akipen hichu chu hin simdoh inge kate. Tolen Christian Church, Churachandpur Gambih 1, KCC Manipur Synod, Churachandpur, Manipur. Seiphatna, nungah Nengpi Hoi, Pi Hoi Kipgen, daughter of Milun Kapmang Kipgen, chule Nulun Lalkim Kipgen in, Kipgen hi Tullin Christian Church member khat hina lhingset nei mi ahi. Nungah simthei umtah le vetjui thei tah ahina banin, houbung sunga gunchu tah le pontho tah a panla jing ahi toh kilhonin, Tullin Christian Khangthah Lom sunga treasurer mopohna atuh jing lai ahi. Nungah Nengpihoi Kipgen in houdan thenga kieng aneimona ding dan toh kikal a achonna ima houbung in akimupoi. Pathen in ching jing hen lang, ama pui jing tahen. Apen kum nisim 27 Lhakao 1997. Tui alut ni nisim 10 lha 2 2013. Tui lutsah kin thempu Pastor Khuplal Lhanghal. Upa Tinneisang Khongsai Chairman, Tullin Christian Church, Lunkhochon Kipgen, Secretary, Tullin Christian Church. Hiche seiphatna lekha hi tunia ikin thempu Pastor Lettinlal Misao khut a hin pedoh ing kating, aban aman phante ati a aban hin tol diu tante, tun Pastor pa khut a keiman hin pedoh tange. Nabonchauvin sunpha. Tuni a chanu Nengpihoi, Pihoi Kipgen, Pathen houdan thenga kieng neina dia lhahdohna le vangthum pehna galmadom in um jing jongleu hen, hitobang phat hoi phat pha eipeh uva mang thei dia eikoi jiuvin, chungmang Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Chule tunia ahung hol a khosung haosapu ahin, chule ama semang pachong ho ahiuvin, lhang sunga khosung haosa upa ho ahiuvin, chule Pakai lengpi leiya katohkhompi pastor ho ahiuvin, ngapdet upa ho ahiuvin, houbung lamkai ho cheng ahiuvin, chule lhang sunga eiho local circle MLA pu ahin, chule houbung lamkai ho cheng ahiuvin, king le kanga, sah le lhanga, sopi u le nao, ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, tuni kin thempu hina in, kajana le kalemna chibai kahin bol in ahi. Pu le pate ho chandan le khandan dungjuiya, alang alanga, insung miten chongmo a akilah theina diuva, angaicha jouse tohchai ahi toh kilhonin, houbung khotna program te ho pilhahna ahin nei un. Houbunga kona jong seiphatna le phalna gingtah a simphongdohna inei nung uva, kei khotna hung lut tan. Hijeh chun, hiche kin gon hi Pathen thusah a ipat diu hitan tin. Tuni hiche phat sunga hi, hitia hi ikimanchah diu ahi. Tilkhouna program a chu vele, tilkhouna hi seilou ding kati thim le, program chu kavetna le tilkhouna ati jeh u chun chomcha hin mang inge kating, chuteng le lhahna thusapna kanei a, vangthumpehna inei u le, hiche chu kei phat chaina hung hi ding ahi. Hijeh a tuni nikho hi phatea seijou kei a sei dinga ivetna hile, alangkhat a kipana tah, ahiloule kipa ni ahin, alangkhat kit a chu ivet kit na hile lunglen ni, lunghel ni jong ahin ti hi ahi, tin kisei henlang le kisei val ding katahsan pon ahi. Ichanu ngaitah u hi insung ahin kallhah a, houbung sung ahin kallhah a, khosung ahin kallhah a, eidalhah uva, kieng nei dia hung kalsong ding ahitan. Chule insung mite dia jong lunghel um ding, houbung mite dia jong lunghel um ding ahi. Hia chu lunghel le kipa akaikup e, ti pa chu kaga seidoh nom in tin. Hijongle alangkhat a phatecha ivetna hile, hitobang phat hoi phat pha iman thei u hi Pathen thangvah lou thei hipouvin ahi. Pathen in phattheiboh aboh in, Pathen phattheibohna jal in pheilen banlen ahung hi in, mi dei thei, mi jon thei, kieng nei thei ding chanu, naonu inei u jong hi, igel a le houbung miten ikipa diu, insung mite jong ikipa diu kadei in, ikipa diu katahsan in ahi. Hia chu tuni hi insung khat kisembe na dinga hi ilhahdoh u hintin, hiche kiu chu hipon, hinkho simmun ti ding tan tin, new life, hinkho thah, chapter thah hin pan dinga hi ilhahdoh u ahi ti jong hi thumasa a kahin seinom hintin. Mounu jong kigel henlang le thanopna toh, kipana toh, lunggimna, mixed emotion anei tei ding katahsan in ahi. Ipi jeh inem iti ahile, ache ding, amakho hi ivet na hile, itobang hiding ham ti kihetchen lou, uncertainty khat hi um ahin. Hia chu lunggimna tah jong inei mai thei ahi. Ahinla, katil nomna chu ipi ham itile, Pathen toh ikilhon khom a ahile, imakho a hinkho hi hetchet lou kiti, akicheh lou, uncertainty kiti ho jong hi aum ngei pon. Ajeh chu chunga kona hi lamhilna, panpina hung um tei ji ahi, Pathen toh ikilhon khom le kipa hi sumil lou dingin Pathen minin kahin temin ahi. Hichun tunia ikilhah diu toh kilhonin, chanu Pi Hoi in akiken ding ahilouleh akipoh ding thumop khat le ni kahin nei nomin. Hichun, hiche thupi mangcha in chomcha hung houlim ding kanomin ahi. Numei chingtah, ahilouleh ji phatah, mou phatah, minu phatah, inchen semdohnu hung hin tipa hi, hiche chungchang thua hin chomcha kahoulim nomin ahi. Ipansahna diu Bible chang khat le ni hin simdoh inge kating, chujou teng chule tilkhouna chomcha kahin sei ding ahi. Proverb bung 14 chang 1na a chun hitin aseiyin ahi. Numei chingin a inchen asemphat, numei ngolin a inchen asuse. Avelin hin sim kit inge kati. Numei chingin a inchen asemphat, numei ngolin a inchen asuse. Proverb sung mama bung 31 chang 10 a pat 12 chun hitin asei kit in ahi. Numei ji phatah mudoh ahahsai. Akimudoh le sana jem jouse sanga hoijo ahi. Ajipan akisonpin vaicha taponte. Ahinkhon ajipa phatna ding abolin, asetna ding abolpoi. Athutheng teni ihin simdoh nau, athuneipan eiho jouse a dingin athahbeh in malsomna eipe mai tauhen. Chanu Ningpi Hoi, Pi Hoi in nakipoh ding le nasuhmil lou ding phabep hi point by point a kahin seilhah ding ahin. Hichun phatah a neina ngaipeh ding Pathen minin kahin temin ahi. Hiche hi nakichin tup ma, Pathen mina nasuhmil louhel dinga hi kahin tem nahin. Hichun Christian insung khat semdoh dinga hi tunia hi nakilhadoh ahin. Chule tunia hi Christian insung khat sem dinga hi kingnei dia hi houbung mi ahin, insung mite ahin, naloi napai cheng ahin, tunia hung kikhom cheng hin, hiche nipi lhapi noiya hung kilhadoh nahin. Sopi ho Gangte hon thusei, thuchih tobang khat asei u hile, bomb kalhah u ahi atiu ahin. Hia chu tunia hi bomb dinga hi nakilhah ahipoi tipa hi Pathen mina ikitem nom nau hintin. Chule hitobang nikho tengle hin kon ijat sei jongle tension a kium jeh hin, chulanga tilkhouna te ho hi ilunga hi chang behseh louvin kagelin. Ahinla khantou toh dungjuiyin, tulai in video te ho ikilah uvin, chuteng jongle YouTube dungin upload ibol jiuvin. Na um mong kum phat tengle nana ngai thei ahi jongle nana ngai dinga hi Pathen mina tunia hi thumop khat le ni kanei nomin point by point a sottah hung hilou ding ahin, hiche hi nana chintup dingin Pathen minin kahin temin ahi. Hia chu Christian insung semtupna dinga hin, ipi kisei jongle, nupa kikah hi adih masat lou ahile Christian insung kiti jong hi a theory a kichai bep ji ahi. Hia chu nupa kikah hi adih masat angaiyin ahi tipa hi kakoi nomin, hichun hiche nupa kikah adih theina dinga hi eima role aumin, ijipa, i-inneipu role aumin ahi. Hia chu eima role na dia number one a kasei nom chu ipi ham iti ahile, amasapen a hi lungthima kigutna ahiloule lungthima kigellhuhna neiya, hiche chu tuhdet chet angaiyin ahi tipa hi ahi. Lungthima kigellhahna inei jou phat tengle committed tah a hi commitment pe a, hiche chu thina nei khen lhon tokah sea hi, tia hi tuhdet chet angaiyin ahi ti hi kasei nomin ahi. Ajeh chu ipi jeh inem itile, sap pao a thuchih khat in, "Life is not a bed of roses, it is full of thorn," ati bangin, hinkho kiti hi nom jeng jung jing lou ahi. Hia chu lamsuh, lamlhang, lamtou, ahilou ahile lamlhang lamsah hi kijot matchat jing ahi. Ikipa ni um intin, inui ni um intin, ahilou ahile ikah ni jong um intin, ilunglhai ni jong um intin. Hitia hi ups and downs a hinkho kimang jing ahi jeh ahi. Kamakhoa thil hung lhung ding te ho jouse hi itobang hijongle, Ka kimaitopi ding ahi, ka dindet ding ahi, committed tah a hinkho ka man ding ahi, ti pa hi kigel lhuhna i nei ahile, hiche ho jouse chu ahung lhun teng jongle thuh jou themna, ahilouleh kimaitopi themna hi aum thei e. Hia chu number one a, kilungthim a kigotna i nei u toh kilhon a, kigel lhuhna i nei ding u, hiche kigel lhuhna u toh kilhon a chu, hiche chu i tuhdet diu angai in ahi. Hia chu nama khoa itobang hinkho ding akihepoi, nop ni hihen lang, da ni hijongle, kipa ni hihen lang, kipa lou ni hijongle, chen jou ni hihen lang, chen jou louna nikho hung lhung jongle, thina nei khen lhon tokah sea, tia hi thulhuh nei masat angai e, ti pa hi number one a ka seinom in ahi. Chule, na king neina dinga hi, jing nikho teng le, nipi lhapi noiya, mipi anga na kitep lhon a khu, na kichenna kin um a khu, nangin na jipa leilei jong hi na kichenpi ahipoi. A insung pumpi hi na kichenpi, ka kichenpi tha ahi ti pa hi jong hi na suhmil lou diu Pathen minin ka hin temin ahi. Chuteng chule Ruth in, nei dalha din, nang dalha din nei sol hih beh in, nei lhonpi in lang, na chi china ka chi ding, na thi thina ka thi ding, na kivui vuina ka kivui ding, na mite ka mite hi ding, na Pathen ka Pathen hi ding ti ahin seidoh thei pa khu. Hiche pa khu en jong i lungput a hi hung umdoh thei bep ding ahi, kigel lhahna, kigel lhuhna, committed tah a i pan lou ahile, hiche thutheng pa hung doh jou lou ahi ti hi number one a ka seinom in ahi. Ani channa a ka seinom chu ipi ham i ti ahile, tohna toh kilou in ahinla, very important khat chu ipi ham i ti le, na inneipu ahinkho chesa hi na khol lou hel ding ahi. Nang toh nahung kihet lhon a, ahilouleh, nangin jong ama toh kingai ing kating, hinkho lhum keiya che kicheng, ama hi kichenpi tang kate, tia na kigel lhah masanga chun, nang jong chu na hel a, chule na jit na vei a, kholai leng jong hi tama tam mai thei ahi na. Chutobang ma chu ama jong chu hitobang chu um ahi. Hia chu First Corinth bung 13 chang 5 na khu i vet na ahile, ngailutna dihtah in thil phalou jat amelchih poi, atin asei in ahi na. Hia chu achesa thil phalou ho, hinkho lui ho chengse chu khol a hinkho man ding kiti hi nana bol lou hel dingin Pathen minin ka temnom in ahi. Ipi jeh inem itile, nupa hinkho a achesa thusim ho hi i kikholto ahile, panna bei a, i lungthim asuhnat bep ji ahin, chule kitahsan tona jong ahung lhasam nom jin, kitahsan to lal nouna hi ahung pengdoh nom jin, lungthim a thangthipna, ahilouleh kisonlalna, ei le ei kimu neona ho hi ahung pengdoh nom jin. Hiche jouse chu ahung um phat teng chule, present a na hinkho man lhon a, life enjoy na bol lhon ding, na kipana thei thil tamtah asuhset thei ahi. Hia chu achesa thil ho hi, forget the past ati tobang uva khu, suhmil a, present le tu le tua na hinkho man le na future pa hi lhon hi na focus lhon dingin Pathen minin ani channa in kan temnom in ahi. Athum channa a ka seinom chu ipi ham itile, insunga na jipa ding le, chule na majotna insung mite dinga monpi umtah, inneipi le mou hi dinga hin na kigot tei angai in ahi ti hi athum channa ka seinom in ahi. Na inneipa dia monpi umtah a dia pan na lah ngai, ama tahsan thei a hi hinkho na man ngai ahi, athum channa ahi. Pasal abang khat khu kholjin a i potdoh khompi ahile, in lhun kal ngah lal um chu. Pasal abang khat khu ahile, kholai lenga che a joule, in kile ding jong donlou tamtah um ji ahi. Hiche teni hi akikhol khol ahile, thil tamtah um jongle, akikholdoh khat chu ipi ham itile, insunga ajinu amonpi jeh a chu, atahsan jeh a chu, angai jeh a chu, khol gamla tah in um jongle, in che kal ngah lal mi um ahi. Hia chu insunga chu ajinu monpi lou jeh a chu, ipi ham ajinu theida jeh a, a inneipi atheida jeh a, kholai a hinkho manga, hitia hinkho mang tamtah um in ahi ti pa hi na suhmil lou ding ahi. Hia chu jipa dinga, inneipu dinga, tahsan umtah le monpi umtah hi dinga hi athum channa i kitem u hintin. Hiche toh kilhon a chu ka seibe nom khat chu ipi ham itile, na jipa hi ahung vailhun teng le, thu na seinom a ahilou hijongle, khatvei seiyin, ima jouse sei hih in kati nom ahi. Ipi jeh inem itile, i jipa na inneipu hi vannoi leiset toh nilhum keiya hung kidel a, laltah a chol le nanga in hung lhung ahin, settle down ahina ding phat chomkhat pe ji inlang, chujou teng chule, iti sei ding ham, nasei nom ho chu sei le chun alah thei bep ding ahi. Ahung lhun lhun a phung tah hung hi phat le, shock ahi toh, chule alal toh hung hi teng chule, kimonpi tuna pa hi hung lhasam thei ahi ti jong chu athumna kaseidoh nom ahi. Alina le, chule, hitobang gollhahna kanei teng le, kaha sei pen hi ipi ham itile, changes aume, kikhelna aumin, hiche kikhelna hi accept nabol angai in ahi, nakisanlut them angai in ahi. Tunia kipatsa hi changes hung um ding ahitai ti kigellhahna nanei teitei angai in ahi. Tunia hiche kin ahung kichai a, in a nanunglutna, in a kona sahap ahung kipuhdoh a, insung nakallhah pat na hi changes hung um ding, hung um pan ahitan, jing nikho teng le nipi lhapi noiya, kikhotsuina nahin nei jou a pat na hi, nungah nakiti talou ding ahitan. Tuni chan geiya hi nungah nakiti nalai ahin, nungah hinkho chu nupi hinkho a hung kikhel ahin, nupi hinkho chu Pathen phattheibohna jal a minu hinkho a hung kikhel nalai ding ahi. So there is a change na, change aume ti pa chu ahi. Nanu napa jong chu henge kon ba nalahpeh ding ham, hoiya ba mang ding ham inu ipa chu. Ahivanga chu, nanu napa dinmun khel a chu, namajonna, natehpi, natehpu hi, nanu napa khel a hung ding ding ahin. Chule tua na in, nakilhahdohna ding, na in jong khu, nanungsang hung hi ding ahitan ahi, na in hung hitalou ding ahi. Namajonna insung chu, nathina ding muna, ahilou ahile, nadam sunga nachenna ding, nopni henlang, kipani henlang, ipi hijongle, kin theng henlang, ipi hijongle, nabolna ding, nahinkho manna ding, na insung ahi. Hia chu hiche change pa hi accept nabol theilou a, nakilahlut themlou ahile, nanungsang nahin khoi jing thei ahin, ahilou ahijongle, nupi hinkho kimang ta, ahivanga nungah hinkho tobanga hin hing ti hi mi tamtah aumin, hiho tobanga hinkho ihin man ahile, inupa kikah hinkho hi hung nomlou ding. Chule hichea kona jong chu broken marriage hi tamtah hung soh thei ahi. Hia chu there is a change. A change pa chu accept nabol angai e ti hi alina kasei nom in ahi. Chule angana kasei nom chu ipi ham itile, na inneipu hi lai in jatam lah a lunglai koi pen ati dan ahile, pasal tamtah nahin hel um ding ahin, hicheho jouse lah a hi Pathen in nalunglai akoisah a, hiche toh hin nahung, ama toh hin nahung kichen ding ahin. Hia chu naloipa, na inneipu hi ahina bang tah as it is nasan them angai in ahi na. Ikidei ikingai lai teng le hin, mihem hi ahoi hoi, apha apha bou hi ikisotu ahi. Ihung chenkhom phat na, ihung chenkhom teng le hapta khat jou kahepoi, kal khat jou kahepoi, ahiloule lha khat jou kahepon ahi. Hiteng chule i true color, i true nature pa, i mihina tahtah pa hi hung lengdoh ji ahi. Na, I love you iti lai chu anom in ahi. Ahinla i true color hung lengdoh phat teng le I love you chu um behseh ji talou ahi. Hia chu hitobang dinmun chu ahung um phat teng jongle, kajipa hi alhahsamna ho jouse kei mopohna ahi, ti hi nangin nakilahlut angaiyin. Chule hiche ahina bang tah a alhahsamna, alhinlelna namute ho jouse chu nangin kaginchat tah nabang poi ti lungthim lungput nahin nei ahile, hichea kipatsa chu lungkimlouna hung um ding, na relationship hon hi boi thei ahi ti pa hi ahi. Hia chu ahina bang tah in kisan in lang, and midang toh compare nabol louhel ding, natekah louhel ding, ahilou navetkah louhel dingin jong Pathen minin kahin temnom in ahi. Agupchanna le achaina a kaseinom chu ipi ham itile, ipi hijongle, itobang dinmun in ding jongle chun, Pathen a kingai jing in lang, Pathen in hin bel jing in. Nanungah lai chun, henge, taona jong chu ijemtia khuti tah a naman lou maithei ahi. Amavang, isei ma banga chu, tuni nikho a patsa, nahinkho step nahung lut ding pa hi new chapter, new beginning hung hi ding tan. Hia chu itobang hinkho nahin tu ding hi kisei theilou ahin. Hia hi Pathen nabel a, Pathen a nakingai lou ahile, achunga isei sese ho hi khatcha ijo diu aumpoi ti hi kaseidoh nom in. Hia chu number one, Pathen thu jong sim jing in lang, quiet time ati ho jong phatechan nei jing in lang, taona a Pathen toh kihou jing in lang, houin kai thasil lou ding, insunga taokhomna, maicham semkhomna ti ho a jong phatecha pan nalah jing ding, Pathen minin kahin temnom in ahi. Genthei hahsat nikho teng jongle, iloi ipai, ahilou le inungsanga, inu koma phone bol a, ahilou le muntin gamtin phone bol a, ilunggimna ti ho sei lele sanga, guhthima um hingjing Pathen koma isei teng le, Pathen in a solution jong eipe thei in, chule isei thuguh te ho jong hi athang poi, a viral poi. Hiteng chule insung chu kitupna khat aum thei e ti pa chu ahi. Ahithei chana Pathen a nahung kingai ding, Pathen mina ikitem u ahi. Repeat hin bol ing kate. Number 1, lungthima kigellhahna, kigotna nei ding angaiyin. Hiche nakigellhahna pa chu committed tah a nahin tu jing ding angaiyin ahi, khatna. Ani channa a chu ipi ham tile, achesa thu ho hi kikholto lele lou ding ahi. Athum channa a chu hinkho kikhelna aume, changes aume ahi. Hiche changes pa chu accept ibol teitei u angai e, ti ahi. Alina a chu ijipa ding hen lang, imajonna insung te a dinga, tahsan umtah, monpi umtah ihi teitei ngaiyin ahi. Anga channa kasei chu ipi ham tile, ijipa, najipa, na inneipu hi ahina bang tah a alhahsamna um jongle, kei mopohna ahi, ti ngai ahi. Hia chu Pathen in Adam achangseh a um a chu avet na le alungphamo ahi. Hia chu Eve ahin sempeh ahi, ti hi sumil lou ding. Kei mopohna hi, asempha dinga Pathen kei eingansei ahi, tia ahina bang tah a ikisanlut angaiyin. Achaina isei u chu ipi ham tile, Pathen sumil lou ding, Pathen a ikingai jing diu ahi, ti chu chomcha Pathen thu a iga kitilkhounau hintin. Hichan chu tilkhouna phat sunga inei u hintin, tuhin chanu lhahdohna le vangthumpehna lama ina lut diu hitan tin. Hiche a dinga hin lungset tah in apa jong stage langa hung kaldoh inlang, chule anu jong nei dinpi uvin lang, chule Ningpi Hoi ahin, chule apalai a pangnu jong hung ding lhon inlang. Pu le pa chondan dungjui le khandan dungjuiya alang alanga insung mite hon angaicha jouse ahin choi u toh kilhona, houbung khona kin gonte hon pilhah uva, tunia houbung a kona seiphatna te ho imu toh kilhona, lhahdohna te ho imu toh kilhona, tunia hi hiche lhahdohna kin hi inei diu ahitan. Bible chang khat le ni hin sim inge kati. Genesis bung 24 chang 16na chun hitin aseiyin ahi. Amahon Rebekah phatthei aboh un, kasopinu u hin mihem 1010000 hing hen. Nachilhahten amelmateu khopi jouse lonvuh hen, atiuve. Avel hin sim kit inge kati. Amahon Rebekah phatthei aboh un, kasopinu u hin mihem 1010000 hing hen. Nachilhahten amelmateu khopi jouse lonvuh hen, atiuvin ahi. Hichun chanu Ningpi Hoi, Pathen in naching jing hen lang, vang naboh jing hen. Nachunga amaivah hin salvah jing hen lang, thilse jouse a konin nadaldoh jing hen. Pakai in amihepina nahepi jing hen lang, nakhoto jing hen. Genthei hahsat nikho natoni jongle, nasen neo pat a nahin umpi jing hingjing Pathen chun naumpi jing hen. Navaikon navailhunna a nalhonpi jing hen lang, tidamna, ludamna nape jing hen. Cha le nao in jong phatthei naboh hen lang, nasunga hung pengdoh cha le naote ho khat a khat cha jong apengsol kiti mongmong jong umda hen. Pathen in nangma nahin domsang jing hen lang, namajonna insunga, a insung mite a ding hihen lang, houbung mite a ding hihen lang, khosung mite a ding hijongle, vetthon teitah hidingin, le chule kineppi umtah mi ji, mi mo, chule minu hung hidingin, chungmang Pathen henga vang le ham lhingset kahin thumpi uvin ahi. Chanu Ningpi Hoi Kipgen, nangma hi kamimpi ju u le kachangpi ju u nahin, tunin nangman chunga chungmang Pathen nalhaiyin, chungmang Pathen, hiche kachanu u hi nangma thusah a kisol ahi. Hijeh chun, nipin lam hin hon hen, lhapin lam hin hon hen, khomol in lam hin hon hen, lhang in lam hin hon hen, dam in lam hin hon hen, sa in lam hin hon hen, lhang in lam hin hon hen, phunglai jou ding, changlai jou din, gopi nampha bangin hung phan lang, numei pasal hing kimin, ti phattheina toh thon, Pakai in nangin nasemsa hiche nipi lhapi noiya, asingsung cheng le angaicheng toh, houbung mite toh, Pakai lhacha keima Pastor Lettinlal Misao in, kachanu ngaito u, nungah Ningpihoi hi, nangma houdan thenga king nei dingin, alhachana eitohsah, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kaneitan ahi. Taona hin nei kate. Mipi jouse jong lungset tah in chomcha dingkhom u hitin, ilunggil cheh uva, ichanu, inaonu uva dingin vang le ham thumpiu hitin, keima oging in hung taoving kate, taote. Van le leiset sema keiho jouse jong hin sem uva hing jing ka Pau Pathen. Galmadom in hinkho mang u jongleng, nangman tuni nikho hi nikho pha neipeh uva. Pakai, kachanu hi Pakai. Twisih a ahung kijil a pat a, anu oi sunga nangman naumpi in. Tahsa lim le mel pua ahung penna a, aseh atoi a pat a nangma lhagao in nahin umpi a, nahin puitoupeh a. Pheilen, banlen nahin suh a, tuni a, king nei thei dinga Pakai lhadoh theina kinte ho kanei thei jiuvin, hichan chan hin pui u Ebenezer Pathen nangma nahi jin, Hallelujah tin namin loupi kathangvah nahi. Pakai lungset them hing jing ka Pathen. Ama jal in anu le apa jong Pakai achunga kipa thu kasei in, amani jal in jong Pakai namin loupi kathangvah nahi. He Pa, hiche chanu hi melhoi sel a nangman kanu, anu le apa napeh a, amanin jong Pakai athei top chan a ahin sin lhon a, tuni a pheilen banlen chan ahin suh a, king lha thei dinga, He Pa, ahin chintup theina hon hi nangma jal ahi ti kahet jeh in jong Pakai, anu le apa jal in namin loupi kathangvah kit in ahi. Kachanu hi Pakai, tuni nikho a patsa, khosung kallhah a, houbung sung kallhah a, insung kallhah a, king nei dinga lam ahin jot ding ahitan. Lungset tah in ama kho a nangman hin dinpi jing in lang, genthei ni hihen lang, kipa ni hihen lang, ipi atu hijongle Pakai, nangman hin lhonpi jing in lang. Chule Pakai, ama jonna hinkho a Pakai, nangma lungset tah in, na phattheina lhingset toh akondoh a, insung mi a dinga jong ama a kona Pakai, phatthei achan nau kachanu ahi theina ding nangman lungset tah in phattheina hin pe in lang. Chule Pakai, cha le nao in jong phattheina hin pe in lang. Chule Pakai, atoh athamna te ho jouse Pakai, nangma loupina ahi a, minu pha, khankho hethem, khankho nunkho hethem, minu hung hi theina dingin jong, nangman ma hin pui dingin nakhut thenga kahin lhangdoh ahi. Tidamna, ludamna hin pe in Pakai. Vang le ham Pakai, keiho le khat, keiho kideisah un kitin, ahilouleh Pakai, kingai lheh un kating hijongle, vang le ham lhingset hung kondohna Pathen nangma nahin, keiho le keiho kakibuh thei pouvin ahi. Hijeh in Pakai, nangma lungset tah in kachanu hi nangma khut thenga kahin lhangdoh ahi. Ahinkho lamjotna ahin, ahinkho manna ahin, aking neina nangin vang le ham lhingset in hin boh tan tin, nakhut thenga kahin lhangdoh ahi. Vang le ham te ho ngaicha in insung mite jong Pakai, maicham kahin sem uvin, hiche maicham hi Pakai, nangma loupina hitahen tin, ka Pakai u Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Amen. Hung dingdoh in lang na. Akona houbung lamkai ho chanu Ningpihoi chungchang thua mopo thei ding houbung lamkai i um uva ahile lungset tah in hiche recommendation hi ihung lahpeh diuvin Pathen minin kahin temin ahi. Houbung lamkai Moulang. Seiphatna lekha toh certificate hi ve toh. Kipa umin. Kin thempu hina in anjon kaseitan, thilpeh imacha kanei jou poi. Amavang Pathen thu toh navaikona, tua pat tonsot geiya navaikon navailhunna Pathen in nachin jing theina dinga Pathen thu toh nakikanbeh theina dingin Bible khat hi present kahin bol nomin, hiche hi tuni khoa dinga gift masapen kipa thilpeh khat hi kahin nei nomin ahi. Amen. Hichan chu kin thenga ibol thei sun u hintin, bolkhel bolval uma, seikhel seival uma le Pathen minin kingaidam u hitin, mopa hi koi ahi ihet nom diu katahsan in, ahung ngai le lungset tah in Pathen minin ihung dinpeh leu chun kipa um inte. Kilom nam ga veu te o. Hung ding hon o nangni jong. Hung ding hon o, nani ni hon ding hon o. Kilom nai mo? Kipa me. Hichan chu mopa phondohna toh iga nei thau hintin, avelin seikhel seival, bolkhel bolval le Pathen min in kingaidam u hitin, hichan chu keia kona bolthei sun hung hintin, tun conductor pu in aphat te ho, aban hin tol dingin akhut a kapedoh tan ahi. Kakipah e. Tilkhouna le vangthum pehna, Pastor Lettinlal Misao a kona inei chai tauvin, aban hi labung ahin, hijongle labung masang ahin, phondohna ga nei u hitin, mo di, jinei di pa chu imu suh kei tauvin, tun mo lang le insung mite, ahung jouse, mipi lah hijongle dindohsahna ga nei u hite, mo lang le insung mite nabonchauvin hung ding uvo, ahung jouse. Kipa ume, tou tauvo. Tuna bana, kin neite, in neite, insung mite jouse lungset in hung ding uvo. Kin neite na, kin neite. Kipa ume. Tou tauvo. Aban chalu hitin, tun labung ahin, labung hi Tulin Christian Church khangthahte hiding ahin, amaho aphat la dingin kou tauve. Tuni a, nungah Ningpihoi hi keiho lah a adinna, khanglaite lah a adinna, achaina pen ahung hiding tan. Hijeh chun, kakikah uva hin ning dingdoh peh leu chun tia temna kahin nei u ahi. Tun abanchal u hitin, houbung phat, Upa T. Sasang, Chairman, Tulen Christian Church, ama ikou diu, aman asei chai chai ding le, Upa Satkholal, EFCI, aman aban aphat akilah jom dingin iga khesah uve. Tun Upa T. Sasang ikou tauve. Achetasa lhakhat lhani masangin tuni nikho kin gon ding hi houbung lamkai cheng ahin, chutah le insung miten kin gon ana kigongin, Pathen in eisuhbulhit peh nadiuvin Pathen koma jong taona ina mang jing uvin, hiche toh kilhonin Pathen in tuni nikho in ikin gon u lolhing tah in phat hichan hi eihin pui uvin, tuni nikho a dinga kin thupi pen, kin thempu a konin jong phat man ding chan chai ahi toh kilhonin, hiche ho jouse banjom a houbung phat chan gei Pathen in eipuilhung jal un amasan Pa Pathen loupina chang hen lang. Joh in seiphatna, recommendation simdohna, houbung secretary pan ahin nei tan, hichea chun hin simlang tan. Nungah Nengpihoi hi houbung sunga dinga sinthei umtah, chutah le kineppi umtah, homtho umtah ahin. Ahinlah, hitabang jing ahi jing laiyin, tuni nikhoa kingnei dinga hiche houbung eidalhah ding gel le thomhao aumin, it um lheh jengin ajeh chu khanglai sunga jong neiching treasurer dinmuna aum jing lai ahin, ama ahung potdoh ahile adinmun ong ding dan ho iga ven ahile it um lheh jengin, hijongle kingnei thei dinga, houdan thenga kingnei thei dinga aum hi houbungin kipapi um kisa mama jengin, hichu toh kilhonin, Pathen in akingneina a ama pui hen lang, Christian insung nomtah semdoh thei dingin Pathen in ching jing hen lang, umpi jing tahen ti chu houbungin kipapina jala vailhahna tabanga thu chomcha iga sei thei chu hihen lang. Hiche ho jouse banjom ahin, hiti tabang kin gollhah golvah nei um ahile tin houbungin kilolna ana kisemin, hiche dungjui chun tuni nikho hin naonu ahilouva ahile sopinu nungah Nengpihoi kingneina nikho ahin houbungin kipapi vetsahna in, lom department jouse toh kigomkhoma kipapina thilpeh kahin peh ding ahin. Pathen minin kakipanau amasan kaga phongin ahi. Chubana Pastor pan tilkouna thu poimo tah tah tamtah seitah e. Chalai jouse chu kangansei in, thupi kasah in, Pastor pan asei ho jouse chu kivoptup dingin avelin katem nomin ahi. Ahin, keihon kavailhah nomnau thu ipi ham tile, Pathen koma taomi hidingin, Hagar ataovin alolhingin, Hannah ataovin alolhingin, kipa umtah thilbol thei tah asoh uvin ahi, ti imu uvin. Hijeh chun taomi hung hidingin, Pathen mina kadeisaknau kalhan uvin ahi. Chutoh kilhona thilpha bola Dorcas in thilpha abolin, ga tamtah asuh in, mi jouse sah thei asuh in ahi. Chutobanga chun thilpha bola vetton tah hung hidingin kadeisaknau kaga lhan ahi. Hichengse chu akijihna ho jouse chu aum ahi jeng jeh in, aman hiche ho lai chu ana vet mai ding hintin, chuchu hiche a um soh kei ahi. Ahatlou niteng, alungdon niteng jongle, hiche Bible hoa Hagar ataona Genesis a aumin, Hannah ataona Samuel a aumin, thilpha abolna Dorcas in solchah a aumin, hichu Lungdon kom thilpha abol ngai kom teng jongle ana vedoh jing dingin kadeisah nau kaga lhan uve. Houbung sunga nakalsonna a Pathen phattheibohna changa nusah thei umtah hung hi dingin kadeisah nau kalhan u toh kilhon a, hiche thulhung hi kahin lhan uvin ahi. Sudina neo khat ga nei utin, nupa Sasangin dangka 20 ti chu, dangka 20000 joh ahi ti chu, ga hi, vancha lute, kineite phat ahin, kineite koipen ham phatna dingin ikou tauve. Kakipah in, tuni Pathen phat pha hoitah eipeuvin, chate lah a neopen, kinei nia pa hina dola phat mang thei a Pathen damna eipeh jeh in masapen tah Pathen kathangvah in ahi. Tunin kin ho hi lhaijat ham chi nunga nakigong jongle Pathen phat eipeuvin, eipuiuvin, tuni nikho hung lhung tauvin. Adeh deh a tunia hiche chanu kinei dinga lhahna a phat mantam tah hin dalha Pastor pa ahin, chule tilkhouna thu eiseipeh jeh chunga kakipah in, ama chunga kakipana kahin phongin, chule pi le pu, loi le pai, sopi u le nao, mun chom chom a kin tamtah um jongle neihin dalha uva, chanu kinei ni, keiho kin nia, lhah nia, neihung kipapi na jal uva, nabonchau chunga kipana kahin phongin, chule adeh a Pu Paolenlal, MLA Saikot le inneipi chunga kakipah e. Tuni nikhon amani jong eihung kipapi nau chunga insung mi chan kakipana kahin phongin, chule ahung ham hung lou ham kahepon, Pu Chinlunthang, MLA Singngat, ama jong hin khat ni chun achapang ho anchang nana man ding tin hung thahsah in. Chule tunia hung khom lamkai ahung, amin a kipah pou hijongle, hung ho jouse chunga kakipana kahin phongin ahi. 2012 a kachapa alenpen Henlun in dan aji in ahi. Henlun jinei a chun kei jong kalung ana lut in, kalung lut in, tu chunga kathase katina ahipon. Ajeh chu chate lah hin Pathen thu jong hoitah a kahil chet chet kha behseh pon. Kei sei chu ahile, ima jouse a nale kasim nau a nang ipi jong nakitah uvin ti chu chate lah a kana ha sei. Chule jinei ding chungchang jong hi kana ha sei pon. Ahinvang chapa lenpen Henlun hi ahung gollhang ahung pilhin a, apun adam lai hin Bible sim dinga ana kideisah hon jeh chun Bible in sim in ahile, Bible sim ahin chai jou a chun ajinei ding hi kei jong kana deisah in, dan a neilou ding chu kakicha in, Henlun chunga vang chun kam tamtah kana sei in, kachapa lenpen dan a, napun jong nadeisah a Bible najil ahile, nathil jil toh kitoh in dan lou a vang ji neilou ding ahi ti chu kana sei le, kachapan jong angai in, 2012 chun dan a ji ahin nei, kakipah in. Ahin tu chunga hin Pi Hoi hi ningkum kum top lang chang um vang chun ipi ti ham, kei hin aneo numei ho hi kasei bang chun Pathen thu a chate kana puihoi thei behseh pon. Ahin kasei pen chu kitah ding ti kasei ahin. Chule chate numei ho jong hi houdan thenga ji nanei diu ahi ti jong hi kakam chang kasei khapon, anu hin asei kha dem chu kahepon. Kei jong kaseipeh behseh lou. Ahinla tu chunga alenpen in dan ahin nei in, aneopen, chate lah aneopen in Pathen houdan thenga ahinkho theng, ahinkho nunga achapan hinkho thengtah ahin man a. Tunia anu apa jep ahi, keu ahipon, houbung mipi jong ikipapi uvin, chule ipi le ipu te ho jong kipapi thei a hinkho man hi, adeh deh a kachanu Nengpi Hoi chunga kipa thu kasei ahi. Tua bana hoi ti hin nei ding ham kahepon. Kei chun kasei banga chu, alenpen pa kana seipeh chu ahin, dang hi sei jong kasei khalou ahin. Ahin tu chunga hin janhi a che, program ahung kihop doh til a pat chun kakipana hi athah beh in ahung um in, katina khat chu Pathen in eingailu ding mi tamtah eipen. Sopi u le nao ngailu ding tamtah eipeuvin. Card kihop doh a pat chun tu jingkah chan gei jong chun anchang ahin chule, kasopi kanaote ho, Kaprang a hin Bethel a ho jong ahiuvin. Ahung kihou uvin. Sahap di ho, keihon kapodoh uve he u hung tiuvin. Chule, tui chan gei, thingkeh chan gei hin tha. Sum le pai a hin kithopi a, Nagaland a kapate hon jong. Gamboi jeh in Kangpokpi a kahung thei lou le tin sum le pai hin kithopi in. Chu hi kaven ahile, Pathen hin, Pathen a kihat hih jongle, Pathen in thilpha vang eipe jing e ti chu, tunla, tusun a hin kaphongdoh nom in kakipah in ahi. Chan chu kipa thu kasei na hin tin, chule tuna hi nanao, keihon neopen hi chun nanao, nanao kana ti uve. Nengpi hoi. Tuni hin napa, ahin nanu hi keiho hin. Jini ding keuseh a kalhah u nahipon. Thilpha bol dinga tuni hin kahin lhah nahiuvin. Nachena a, ajon jong pastor pan, nahet dinga kilom tah. Thilpha Bible toh kitoh naseipeh tan. Chu chu ken tam seipong tin nasuhmil lou beh ahile. Nachena, lhama pon natin, nachena nalamjang ding ahi ti jong chu kaseipeh nom in tin kasei bang chun. Mi leiset a hi ahon jong vangse kisah ni tamin. Officer ho jong vangse kisah ni aumin. Chule mi genthei tahtah kipana anei nikho aumin. Hijeh chun jini nakiang neina hi hahsatna tamtah nahin to ding ahin. Nato tengle, nanu le napa, nasopi u nao ho hin geldoh dan lang. Ajo pastor pa sei banga chu Bible simin lang, taona phaten kinei le chun. Ahin, nachena lam, najinei nahahsatna nato tengle, nahahsatna ho chu nasuhlhap tokah sin, in langa thu jong hin pe da le chun ti hi kachanu hin nadol a kasei nom ahin. Hijeh chun Pathen sunga, na insung mi ham, natehpi ham, nakilungnom uva le, chamna nasem tokah sea, in langa thu jong lhut da le chun ti hi kachanu hin nadol a kahin vailhah nom ahin, nachena hung vangphan lang, Pathen in ama hin pui tahen, chan chu kahoulimna hin tin, chule tun kamounu le kabenu hung uvin tin, thilpha bolna neokhat hung nei uvin tin, chuchu kei phat chaina manin chai tengule, phat chu insung mi phat chu adang amang nom naote, apalen te ho, paneo te ho mang nom nom le, insung mi phat ana man thei ti chu ahon e. Kei jong ima seilou ding ham kati le, kalunga chun sei ding ahung uven chuchu hile. Tuni kanao Ningpi hoi hi houdan thenga kiang nei ding ahitan. Kei a unu jong kakipapi in, kangailut vetsahna in, thilpha neocha kabolpi nom in chuchu, ahoi hoilou chu chuchom tan tin man kipah tah in ihung sanpi in tin. Achaina dingin, Christian mi lolhing tah hung hin tin kalhau uve ti chu kahin sei. Pathen dan thengtho a thakdona kinte ho nei thei dinga Pathen in kei le damna hiselna eipe. Chule kin boltute le Pathen in bangma boinate umlou helin, aleng tah un damnate pe, program mangtute jouse lengan i hun ongteu, talai a kin neina i che thei jeh u hin, amasan bangkima imau eipuitu Pa Pathen kingin kipak thu i vah gen u hihen la. Tuni hun a hin kipak um mama mai a. Pute lam a hin thu gen ding a hin naote hin gen jo le ti hi ka ut a. Ajeh chu kei hi Henlun ji nei a khan lengan, hichun pute lam in ka ding a. Hile lengan tu chung pen a hin lengan naote nang u hi ding mai teu tin ka gen a. Hile lengan amau chun hun ei vah pe teitei u. Agel khat a chun ka gel ahi ahile, ahing u te dan le din kit ding a um tah ahile le, amaho ding jo tan a, ei chu ding jou lou le kihung hi ta mai thei tin, hichun lunggel khat ka nei jeh in tuni hun a hin lengan, a kithalou tah mai in hung ding kit mai chu ka hi. Tuni hun a hin gen ding a chun, tilkhouna thu gen ding a di o i ti le lengan, Pastor pan ten lengan a gen jou ta. Chule, thil dang jat chom chom thakdona lamte gen ding ahem i ti le lengan, jite jouse chu lengan a gen jou vek tauva. Hichun pute hun a hin, hun masa lam hi ala kichang le chu gen ding hile tam mai thei na tite ho bang ho hi ka ngaito nan a um a. Hile le hun a top lam tah mi gen jo sa, gen jou ta, mi bol jo sa te bol jou ta, bol gol in hung um ding mai mai ka hi ta. Tuni hun a hin program hi i vah et ahi chun, a dak hi a tam nai pom mama jeng a, sun ahi pan pan a, kote thugen hen amai le naopangte sun an neh hun lengan ahi pan a, hile lengan hun hi ol in mang tou nalai jeng hitin u. Tuni hun a hin Pi Hoi hi ka pakcha mama jeng a, amate ho hi lengan ginchak loupi a, tigol a pasalte dan theng a ahung nei dingte ho bang ho hi, lung a le i la gel phak lou, lungthim a le i la ngaito phak lou ahi. Hile lengan ama hin lunggil takin Pathen te a, ala kinga Pathen kengin ala don sek chule hi tho hina. Hile lengan ama hin jigol a nu le pa choihoina, pi le pu choihoina, leiya amite, asopi asanggamte choihoina bep hilouvin, van lama asemtu Pa Pathen ngei lengan achoihoi ahi ti hi tuni hun a hin anasepin le i program teuvin akilang mama mai a, kipahpi hi aum a. Tulai hunte ho hi nungak hita henlang, tangvalte ho hijeng le lengan, tigol hun mang theilou tamtah aum u. Khenkhatte chu lamlen a te vah kimu kom u, vah kicheng kom jeng lengan tamtah hi lengan aum a. Jena hun kikong kal a chun nu le pa kilungtup tak le cha le nao kilungtup tak a jigol a tuten hinkho ahun mat u le kouchomte ti bep hilouvin apute nate eihun choihoi teu ho hi kipakna sangtak le kipakna genjo gol lou puten kabau ti hi, ji hi, keu le kakipakna mamau ahi jikin, ji chu vah ponlat lou ding kanop lou jikin kavah pong langa, Pi Hoi hin, a program te ahung gon them a, ama chungchang bep lengan hilouvin, hichun Pathen lungte ahol a, Pathen lau mite chun, a Pathen achoihoi a, hichun akouchomte achoihoi a, api apu, anu apate jouse te ho hi choihoina ape ti hi i Bible in lengan imu, Bible in lengan numeite, i Pathen hemite ho jouse te ho chu anu apa achoihoi u ahi ti hi, ji hi i Bible in le imu. Jeh got a chun Pi Hoi hin leng an tuni hun a hin, asopi asanggamte, api apute jouse eichoihoi nauva hin, kipak um kasa mama jeng o, kipak um kasakna maban u chun, kei le hithei dang leng an kanei deh pouva, thilpeh neocha chate apite hon, hichun program masangin ala pe jou tauva, pute lamte leng an kahi didol teu leng an kala hi jou tauva, jite ho jouse ho chu tuni hun a hin mipi mitmu in vabol leng lung talou leng le, jite ho chu pi le pute leng an thei dan dan a kapan theina teu ho chu, jite ho chu kava ponglat keu le kakipakna jeh u anei jouva, jeep rekal te ho vapoksap jou leng an kahi jou lou jeh un, thei dan dan in keu le thu kagen u, kahoulim u, sem thei dan dan Pi Hoi pok thei ding tia kagel teu ho chu, jite ho chu leng an kabol jou ta, tite ho hi kava phongdoh a. Chule tuni hun a hin, ken kagen nop pen tah chu ahile pute lam a pat a kava vaithah nop pakhat chu ahi ahile, Pi Hoi hi kiti hi bangtik a leng an ache khak nalou, bangtik a le ava um khak nalou ti mai hite, bangtik a le ava seilet khak na le hilou. Jeh tah mun a chu che ding ahi tah jeh in, jeh Bible chang dinga kadoi mama pakhat aum a, jeh chu chomchan gen katin, kahun jona ding hi mai intin, Canaan gam a Israel te alut ding u hin, Pathen in Joshua kiang in avaithah thupi pen chu bang ham iti ahi chun, hat tah le hangsan tah in um in ati ahi. Hangsan tah le hat tah ati kha jeh kha, Pathen in Joshua kiang in avaithahna thupi pen ahi. Bang jeh ham itile Canaan gam a khan melma atam mama mai a. Jeh melma te kha jou thei ding ahi. Jou dinga kha adoi jeh in hat tah le hangsan tah in um in ati ahi. Tuni hun a hin mou tamtah te ahatna jat chom chom aum a. Hichun ahansanna jat chom chom teu aum a. Joshua kiang a chun Pathen in agen a, thu agen a. Canaan gam a chun amau Pathen semkom te le, chule migilou tamtah te um ding ahiu hen. Jite jouse ho chu la tha chimit u, asong chung u kijih pol, athing chung u kijih pol te jouse ho leng an la sutheng ding u ahi. Jeh suthengtu ding te chu la hi jeh un hat tah le hangsan tah in um in o ati ahi. Tuni hun a hin le tununu, Pi Hoi hi, hat tah le hangsan tah in achena ding mun a hin che le ti hi, jeh hi puten kadoisah mama mai u. Moute khenkhat chu avalut u, in lam hung tung jel jel jeng leng an tamtah te um hi. Tulai a hin, pasal in athu jou lou jite leng an tamtah te leng an aum thei ahi. Ajeh chu, hun top lam Bible in agen tah got in, ahi tah jeh a chun thepna jat chom chom houbung sunga pat a le thepna te ho hung um jeng thei ahi tah jeh a chun, jite ho jouse ho chu hekal thei ding le hekhen thei ding a chun hat tah le hangsan tah a tuni hun a hin akipatdoh ding ahi ti hi, hi kadoisah mama mai a. Achena ding te chule, Pathen a-oi pou leng an kati poi. Pathen le a-oi mai thei ui, atha le athagau mi mai thei ui. Hile leng an kavak gal het vot ahi dan a chun, Pi Hoi hile ei mihem dan a chun, unu ding hile kilom in kahe. Unu ding ahi dik dik ahi chun chu, amelma ding mit a mu thei le tam intin, chule mit a mu thei lou, lungthim a kidouna gam le tam mai thei na. Jite ho jouse ho chule Pathen min a jou thei ding le Pathen min a thagau lam gal te ho chu jou thei ding ahin. Tuni hun hin Pathen toh Joshua kivaithahna chu poimo kasa mama mai a. Jeh chun ama leng an achena ding mun a chun hat tah le hangsan tah in tuni a kipat hin kipandoh in, ti hi, jeh hi kavaithah nom mama mai a. Hijeh chun atopna dingin ka u ten le hun anei nom u, Pu kapu ten leng an gen ding dang leng an kahe dik tapouva, adang le piak som da ing katin ka u te, ka u te ti len, anu te ti mai ing ka. Hichun aman le hun hung la ding ahiuva. Akieng neinan hamjang phan tin, Lalpa thagaovin malsom intin, ama pui intin, chi tamtah le numan tamtah hung hithei dingin Lalpan Pi Hoi hung malsom tahen o, kakipah e. Tuni hun a hin kavak gen nom chu, bangma hile gen lou dei de o kati le, anu hin, nute lama le hung ding sam lou ding le hem, ti hi eivak ti ahile, ahi ngut chu la nute akihina kahile, kihung ding le phatho ding kom kati. Hung ding kahi, thugen thiam le bang le ahi ding po, mi gol a ala tu a, ala khotu jou le akihi po ahinla. Tuni Pi Hoi in Pathen dan thengtho a kieng nei thei. Ei anei lou pin thu tampi va gen ding hile kaja kacha thim a. Iphak lou gam, mo va gen ding chu. Ahinla tu lam a hin kinungah thak le chu, ji gol a hin kinei tho lou ding ham ti chu, ka ngaidan ahi tho mo. Ji ka chun hung gen ing katin, kipahpi aum a. Amau hin le pute hinkho hi ala tho u. Alen pen in anei u, aneo pen in ahung nei kit u. Keu le ji gol a chu ala um tho kahi vang, ti hi ka ngaito in, pi le pute ho hi kikhen thei lou ahi ti chu ka ngaito nan a um a. Tuni hun a dan a, aputen agen gol a khan, asemtu Pathen he ding koma pasal ala tel ahi, tel khel pon ati chu le ka ngaidan ahi. Tulai khovel a hin mi tamtah ten hetkhak lou inei a, dan louvin gucha san cha inei u, pasal inei u. Jeh a hin igam hile se hi do ti ho bang ka ngaito nan a um a. Tuni hun a ama hin pasal asemtu Pathen toh telkhom a um thei te ho hi kipahpi um kasa mama jing a, mi tamtah te chan thei lou, mi tamtah ten adon thei lou. Nu le pa kikhom a Pathen choi hoi hoi jing ten le anei thei lou. Ahinla ama hi apa hi akigen le chu ka paojah sih e ati. Amasa upan anei a khan leng an, nitah le ka in ning in ka va paojah sih e ti gol a khan apaojahna te ho hi Pathen in donmu ahi ding. Tuhin alen pen in le ji ahung nei a. Dan in anei a, tuhin aneo pen in ahung nei kit a. Pathen dan in ahung nei kit te ho hi i ngaito chun, nu le pa tamtah te ho hin iphak jo lou ahi ti chu ka vak gen hihen lang, kipahpi um kasa mama jing a tuni hun a hin. Ahinla ken leng an gen ding tamtah ka hepo ajeh chu, en le ila chot khak lou, iho khak ngai lou te, aman ahung ho pan ding ahita, bangti ka le achen khak lou hitan tin, apasal nu chu anu hung hitan tin, achi le anam te le apasal nam te hung hita ding ahi, ti te ho hi i ngaito ahi chun, Bible a hin aum lou pakhat le aum poi, thupil lam kha i sim ahi chun, apasal in akisonpi a, achate nu mantam asau a ti te kha, Thupil bung 31na khan numei um ding dan jouse le agen a, jeh a kha chun Sam 119na chang 105na khan, la thu hi ka keng a dingin thaomei ahin, ka lampi a dingin vak ahi. Pathen thu kithum te chu amolpho ngai poi. Tuni hun in le keima hin hithei pakhat le ka nei pouva. Ahinla, nute hon ka gon thei sun u chu, jeh Bible chang chu toh kiton in thaomei kipe le, aumnan le vak, vak kiti hi thilsol bol thei lou ahi ti hi ka ngaito na pi um jeh in vak hi ka la pi uva, jeh chu ahi mai a, bangma gen ding tamtah le ka nei poi. Ahinla, alutna hin, Christian insung ahung sem a, Pathen toh kiton jing ahi chun molpho pon tin, Lal David in ka neo a Pathen neite chu amolpho ngai poi, khutdoh in le aum ngai poi ati. Achena lampi ahin ama ngei in le Pathen dong jing kom a hinkho te amat a, nu mantam ahung hi a, achate a ding le kisonpi ahung hi a, cha le te le malsomna tamtah dongtu ahung hi theina ding le, apasal a ding a leng a ji mantam, ji kisonpi tah ahung hi theina dingin, Lalpan tuni hin Pi Hoi hi kitonpi hen la, malsom jel tahen ti chu ka vaithakna hi e. Ka kipah e. Aban ichal masang uva, Nu Lun Lhingcha chu aphat hung kilah kit u khatvei. Tunia lasa a eipanpi u nungah Mary Vaikhoi ama chu kipa thilpeh khat kape nom in, chuchu hung kisan ding kakou e. Vahchoi la ani na dinga, nungah Kimneining Kipgen, vahchoi la sa dingin kou ve. Sumangpa vangbohna, jalin chun le jole, na singsung min tuni kahin lhau ve. Pakai in nahinkho lungkei in naching jing hen. Damlai ni kipanan najui hen. Nasenau koi ang laiya, sulti neilouvin pa jing o. Chun le sun phattheina toh kahin lhau ve damsel in. Sumangpa tin vangboh chang kei o. O vanchoi ngai umnu, lenkhom lai alang e. Hinlah Pathen thilgon nasana khang, chamden thei hitalou, houbung le igamsung chemei dan dalhah lou thei hilou. Nasenau koi ang laiya, sulti neilouvin pa jing o. Chun le sun phattheina toh kahin lhau ve damsel in. Sumangpa tin vangboh chang kei o. Christian insung nom chu hin simmo tao jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hi. Na kinei Hamjang phat cha lukim hin hingin, Hamjang phat na pheison lam lhung hen. Nasenau koi ang laiya, sulti neilouvin pa jing o. Chun le sun phattheina toh kahin lhau ve damsel in. Sumangpa tin vangboh chang kei o. Aban chalu tin, haosa ho phat Pu H Linlal, Tolit Inpipu i kou uve. Amasan, tuni nikho pha le nikho hoi eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Chule tuni nikho a i chanu u, i naonu u, nungah Ningpihoi vangthu, kiang neina dinga vangthupina kin gona hung kalsong jouse ka ngailutna salam kahin bol e. Houdan thenga kichen hi phatthei kidonkhomna, English pao a chun showers of blessing kitin. Hiche kidonkhomna hin tunin jong ahung kalsong jouse jong hin i naonu u, i chanu u Pihoi hi i khut tah uva, ahilou le i kamchang tah uva phatthei boh hi jong leu hen, i lunggel cheh uva vang phatthei boh ding hi ka tahsan in, ka kinem in, ama ding jong mipi hijat pi hin hung kikhom khom a, phatthei bohna nikho a hung kalsong ho hin phatthei nahin bohna jal uva hin nang jong na kipa ding ka kinem in ahi. Tunia i lhahdoh ding nu, ahilou kiang nei dinga i lhahdoh ding nu Pihoi hi, hiche tobang dan thenga ji neina ding le aji neina dinga vangthupina kin gonte ho ding hi, ama lunggel le ngaitona a hung kondoh ahin. Khosung hihen, houbung sung hijongle, ajemhoina jal in ama chunga kipana thu kahin phong in ahi. Chule ama hi nungah ahi sung ti jeng tau hitin. Khosunga jong hin nungah gollhang hihen, ahilou le houbung sunga jong hi kitup tah a hinkho hin mangcha jing ahin, chule tua ahin lhahdoh teng jong hin ama panmun hi hung ong ding ahitah jeh in, khosung mi adehset in nungah gollhang hon jong alhah lel diu hin apanmun hung ong ding ahitah jeh in. Chule tuni nikho a Pihoi a dinga kahin seidoh nom chu hi ahile, hiche lai Tolit a na um sunga nungah gollhang hinkho na man sunga kitup tah a mi vetton thei tah a hinkho na man bang hin na malam hinkho, na majonte hihen, houbung sung hihen, khosung hijongle, hiche laiya na pan sanga, nasa jo cheh a na hung pan a, Pathen lungdei lama hinkho na man a, Pathen toh kilhon jing minu na hi dingin kahin lha uvin, na maban a jong Pathen in na umpi jing hen ti hi kahin sei nom e. Hichan chu hitahen, kakipah e. Program a jaolou hijongle phat thum hi atam thim in Pathen jal ahin kipa umin, amaho chu phat ipeh diu hintin, amaho ipeh masang uva Tolit Youth Club ho peh utin. Tolit Youth Club hon phat alah chai teng leu, aban ban a amaho hi hung kitol diu ahiuvin. Group 8 ahiuvin. Kigingsan nom uvin lang. Hiche masang chun Tolit Youth Club ho phat lah peh ute. Kei hung ding katin, Youth Club President pa hi lhacha langa boi jeh in, ken kahin lo ding tan tin, Youth Club te phat na. Masapen in kipa um kasa mama jeng uvin. Nungah Ningpihoi in, ama hi Youth Club sunga jong member ahin, Youth Club te in sahlu tah a jong kanei u, kangailu mama jeng uvin. Mi mantam tah Youth Club sunga member khat ahin, ama in hiche tobang Pathen dan thenga kin loupi tah ahin nei hi Youth Club te in jong kakipapi mama jeng uvin. Hijeh chun ama hi hitobang kin loupi ahin nei jeh in keihon jong kangailut nau vetsahna in, belpi khat, ahilou le bel khat peh ding katiuvin, hijeh chun ama ngailut thilpeh a kapeh diu hi, Youth Club ten ama chunga kabol thei sun. Youth Club member hon, lamkai dang hon jong. phat akichai tan, tun phat thum ho aman ban diu tin, amaho hin lim akilah ni lung lung leu, kilah ni mai mai ding. Seipin, amasapen a, Lina Pihoi. Kaprang nulam ho kou uvin tin, Kaprang nulam ho jouva phat mang dingin, anu, Ka ngaito le, kipa pi jong um ka sa uvin, ka lungmu jong ahel in, ka ngaito le, ngai jong ka ngai uvin, chule chun, keiho jong ka hung kidol khom na uvin, ka lungmu jong ka kipa ka uvin. le nao le ka lungsetna le sahna kon khen jong khat ka khen kit lou. Tuni a pat a in a dalha a, achenna insunga, apu anao ngai hi, abepi, abepu lungmonna ahi a, akhomite kipana ahi theina dingin, Pathen in phatthei boh hen lang, kei kalungpon chen khat, koi jong le kahin chen, insunga, alhinlelna le asetna kisei sangin, achihna le aphatna kisei, kidalha le kisei sangin. Tun, Pi Hoinu, Pu Lalkimlal. Tin amaho bana CC program B1 ho. CC Pul Gambi ho bana Ebenezer Academy 2023 batch nungah pi hoi student ho, San ho. Hihi Christian Church, International, Churachandpur Gangte sunga hung tamtah lah, Churachandpur Gangte Part 1, la hung kahi. Masan, ini ko, chanu nungah Ningpihoi le pa, Ningpihoi sunga kipa thu kahin. Yang le tuni chana hin tui gal kaya, yang le tuni a ka ma, yang le tuni gal ki, ka ma le Satan, chenna ding chungchang tua, chate ka chana tamtah na ding, sima kitahna ding, chena te chu, tunia chanu. Ihoi chunga hiche kitahna pa chu, hiche banga, ke jong ka chu, tunia. Lopi tai man ke, ke, ka mang le nei ti chu, pa thu la mo in. Kei hi lampi, mi langa hung ding kei jeh a chu. Football ho hung jouse, sei ding jouse kahin kop ding jeh a chu, sot gam mai te. Van van, mi jousen asei tai tia, mi jouse seidoh na tamtah asei a le. Gambih phungpi thalheng a um ding pa jong sei ding ahou mong ding ahi. Tuni, kipa um tah chu, gambih sunga hitabanga nungah gollhang ho, houdan thenga kichenna kinei thei ding le hin, nu le pa ding. Pakai Pathen pun, vaihatna, Pathen theng, tamtah chu nasei. Jong, nia gambih phungpi thalheng a, chanu, ihoi. Kipa dinga, numei hi melhoi dinga Pathen in asem. Numei hi hoina, tahsa hoina, anina chu lungsung hoina, athumna chu Pathen in hoi asah. Hiche hoina thum hi namelchih a, Pathen in hoi asah. Tahsa nahoi. Mai nu le, ni mi kham chen kola hoi chu na, nadam ngai. Nanga kona cha le nao ding ding chu, hiche nao chu dam ngai. Nang tahsa ta, tahsa thei le hin kona mana. Nanga kona kichil nao chu dam thei ding, thei ding ahi ti chu. Abana Bible chu kana he, numei hoina, lungsunga hoina, tumin kisei in, nunnemna ahin, chingthei tah a thuseina ahin, abana, jouse ding, tahsa ding, Bible a kimu. Adeh sa ni cho chang thu la hin, nahina napai thei ding, thusei chu. chingthei tah a, kieng neina a, kiching min ti pon, pilna nei a, pasal hi min khat in, kicheng 7000 a sei, numei hin 10000 a sei. Hia chu nang hi, numei nahi, tamtah nasei tei. Tamtah nasei lou ding a chu apha hi, apha sei a, apha tam sei a. Sei nasa, keima dinga, vai khat na in, achaina pen a chu, hoina, achungnung pen, Pathen in hoina sa. Jipa hoina sa ding chu thupi na. Nadehpi na hoina hin sa ding chu thupi na. Ahivanga, Pathen nasempan hoina hin sa ding chu thupi pen. Hiche chu Bible a, Peter thot khat bung 3, chang 3 chang 4 chu ivet a. Polam thil a kijem louvin, Pathen angsunga mantah chul theilou, lhagao a nunnem le lungnem, lungthim gilin, mihem giltah joh chu kijem uvin ahi. Christa a nunnemna nanei ding chu, hiche dinga chu Pathen in nasem ahin, Pathen in nanga dinga angaichat. Nunnemna nanei a, pasal nakitah ding. Hichu ahi. Tunin, nang hi, tunia hi nakilhadoh ahi. Jinei kha nailou. Jinei nung le nakiveldoh le. Kihoi. Jinei hi pha nasah ham kiti le. Don ni la. Tunia hung khom nu le pa te jong hi. Kidong le, alunggel a hi. Akam vai tamtah asei mai. Lungsung hi scanning kibol thei hen lang. Tua naji hi nalung thei nam kiti le. Atamjo hi, amasa jo pa chu ana hile, ajon te hi tam mai. Hia chu jinei a, jinei tobang pai hi tam behseh. Jinei na min hi le, anei ho chun Pathen toh ana nei tha lou jeh a, ajinei kisih tamtah mai. Tunia hi chanu pi hoi, kitahna, nanu napan buchi natupeh. Hiche kitahna chu, namajon insunga um chu, hiche chu, nangin natu ding, Pathen in adeisah. Hia chu nang kitupi ding, nang Pathen in lhagao theng sopi ding ahin. Tunia numei Pathen in asem lona pasal kitupi ding ati chu. Na pasal chu sodohna nasopi ding ahi pon. Jachem dinga laitah nagavahpi ding ati pon. Mi toh kinah le nakithupi ding tina asei pon. Nang hi lhagao a, online a pang dinga, lhagao manchah kapanga Pathen in amanchah. Hia chu kitah tah a, imu na iman hi, imu sa na u da. In, tamtah in Satan, jong, deisah val jeh a, gam mi pumpin, nalhunna ding jong hi, chondan, khat jong kibang lou mai thei, ham le pao jong kibang lou mai thei. Hia chu, Tunin najipa jong hi, pasal hina na khen, amel na khen. Tunia, Jesu, in, kihoi hin asuma hi adei dan. In, gamgi in jong, thilpha, asuma hi kabol bou. Hia chu, gamgi finance te hi, bol bou sa a, gamgi pumpi a hi sum nahin don man le kiti. Gamgi pumpi a sum kidon chu lhom them lou di dan. Tam teitei ding ti ahin, hichun envelope sunga hin, kahin hengtup uvin hiche hi. Keiman gamgi in, ana hi tam lou nei, ama man, ipa a sa in, kai in, kahin pe jou le, gamgi phat man pe phat. Ebenezer Academy staff ho kou masau te. phat program abol. Haopu mama te hin, ama sangsa hin seipa, tuni jong le, school lama, duty kala uva, ho jouse, ho jouse va lama, Kineisah ti sin nau se pia mi tia le, haosapu e. Ei, ei, la la hi, ka principal pa jong ni, sian khan la la hi, jo sa nei la hi. Aban le ka masang uva, ka ba pha ka, pa, ka student ho le ki ni le. Pa dai toh, yang sa mama, nam ta ma yang sa te ve ti pa sa mo toh, pa e. Mo se pa. Ebenezer Academy New Lamka family in kavai lhah mong kapen. Inu lolhing le Christian insung nom semdoh mi hiti dingin Pathen in kapan e. Amen. Academy 2022 batch, nungah Ningpihoi student ho. Amaho jou teng chule, nungah Pihoi in B.Ed sim khompi aloi ho kigong dingin gotsa uvin. Thilpehna kan nei jou teng ule, ka loipa uvin phat amang nom jin, phat ahin man ding ati jong kahin sei. Miss PH jinneina kipapina dingin keiho batch kathel in kipapina la khat hin sa inge. Set lei a mi nam tin von choi dia, chungmang Pathen thutepsa pel thei lou. Von choi dei hom tho le it la, jin bang lha ni thong a hung lhung. Dam in che tan boi dam ta in, chung Pathen vangbohna changin, chul le jou le nao lungto in, Pakai in ama hin pui jing o. Na kineina insung nom a chun, vangbohna le kipana lhun uvin, na sonna pa phatthei boh chang hen. Christian insung nom semdoh hin, dam in che tan boi dam ta in, chung Pathen vangbohna changin, chul le jou le nao lungto in, Pakai in ama hin pui jing o. Na lung Deipen toh kala thim thu, vui khao bang no in boi lou zen un. Hinkho vui khao bang sa un la. Dam in che tan boi dam ta in, chung Pathen vangbohna chang in, chun le su le nao lungto in, Pakai in ama hin pui jing o. Damlai hinkho chomcha sungin, oh, thenmang lungto in hinkho hin mang in, nung le ma tui bang gom khom in, na masang ni bang vah jing hen. Dam in che tan boi dam ta in, tung na chang in, chun le su le nao lungto in, Pakai in ama hin pui jing o. Toupan thupina tang tahen. Amaho kichai teng le, tulina loi ho, sengul ngai ho, kigotsan um uvin lang, tun B.Ed asimkhompi loi ho kou ute. Amasapen in tuni phat hoi phat pha imusah u Pathen min kathangvah in, atah le program a kamin u chung hijongle, program ipiuvin, phat ipiuvin, chomkhat kamang nom e tia, conduct pan jong phat ipi jin, conduct pa chunga jong kipah thu kasei in ahi. Tuni phat na hi kaloinu in kin hitabang anei hi loupi kasa in, kakipapi uvin, hitabanga hin khoukhah le hin sina, hitabang kin hin nei thei hi, kanu le kapa le insung mite jal ahi jin, insung mite le kanu le kapa le kaloinu hi jana lenpi tah, jana sangtah kapiu in ahi. Kaloinu pi hoi hi mipha, mifel, mikituh, abolna jouse a hi kicheh setset na hing khat mi ahin. Kakipapi lheh jing uvin ahin. Chuti chun Pathen in jong ama jong hi akitupna le ahin dan hi avetna hitabanga kin loupi te hi mang thei dinga akoi ahi tin jong kalauvin ahin. Aban le ahung kon lam te dinga jong kin loupi naneina ding chung uva jong hi kipa umtah chu moupha, mouching, aban le mi kitup tah nei ding nahi jeh uvin nangho jong nakipana ban chung uva ana kipah be uvin ti chu aloiten ahin dan kihet jeh uva neokhat kahin phondoh nom hung hi kit in tin. Atah le kaloinu kin anei ding hi program man ding ti kagel lai in, Bible changa Proverb bung 14 chang 1 chu kagel in hile injua kin thimpun jong tilhouna in anei tan hijongle kana kigon nau hi jeh chun hin sei katin. Proverb bung 14 na a chun chang 1 a chun, numei chingin inchen akisemtum e ti chu ahin. Chuti chun kaloinun jong hiche Bible chang hi ihet jingsa, ijah jingsa hijongle, najineina a, namajona hi nakipoh jing ding le nakichin jing dingin kadeisah uvin. Pathen in minu lolhing atah le inchen semtu minu ching hidingin Pathen in namapui hen lang atah le minu lolhing hung hidingin Pathen in phatthei naboh hen ti chu naloi hon tuni nikho a kakipahpi nau le kavangthumpi nau le kataopi nau hung hi in tin. Tua hi keihon kipapi vetsahna thilpeh neocha khat kan choi uvin, hiche hin pedoh uving katin, lim hung kikap uving katin, hile hiche chu keiho phat kichaina hung hitante, kakipah e. Bana, nungah Pihoi Kipgen, aloi ho, Tulina aloi ho. Phat la dingin kouvin, amaho jou teng le, KKK, Kipgen Khanglai Kiloikhom ho. Kutsa. Masa, Vancha lutin, tun KKK, Kipgen Khanglai Kiloikhom ho kou lutin, amaho bana, kutsa um dingin, Ebenezer Academy 2022 batch, student ho. Kutsa. Te. Office sohpa Kipgen Khanglai Kiloikhom, KKK, motto, Ngailut Tohkhom Jona, Head Office, Kingjang, Churachandpur, 795128, Gazette number 49 of 2025, CCP. Kipa thilpeh, Ningpi Hoi, Pi Hoi Kipgen, Pathen lungdei le chun le jo deilam tah a, kingnei thei a na um na chunga, na kipapi nau, hiche memento hi, hiche memento hi kipa thilpeh in kahin peuve. Pathen in na mapui jing in tin, minu lolhing tah a hung soh dingin, Pathen in minu lolhing tah a hung soh dingin, phattheina pe jing hen. Presented by Kipgen Khanglai Kiloikhom, Churachandpur. Aban sa le tin, Ebenezer Academy 2022 batch, UST na chu vin lang. Amaho kichai teng le, achaina dingin, Pengjang Haosapu, achaina dingin, Insa. Ebenezer Academy. Masapen in, Pathen in hun pha pha pha, jit gol program mang thei dingin mai pui jikin, Pathen chu in um ta hen la. Chule, ji hong na ji koi le, Miss Non ei ji le pi lo in, Pathen dan thenga, ji neina dinga. Tuna ang neina chung keu le, 2022 batch 10, kipapina, ji neocha ka pe nom u. Hiche le, memento le, neocha kong joi u. Hichu ka ping masang un, ka loinu nei sim ta pe tin, hichu chule, hiu. Chule atopna pen in, chan tamtah Pathen in aman malsom tahen. Kaina, Hunpui jing hen la, lai hi kipa. Lam hon sui jing. Tun, vansang tin, Pengjang Haosapu, amat ding ko ni. Hunpui jing hen la, lai hi kipa. Lam hon sui jing hen la. Nu le pa dikbet kilouvin, ama ngei hi leng an. Ram ilut kit diu hitan, ram a chom lou jongle, Pathen jal in, unau pi hoi amin, ding le, thilpeh pe ding, ding le, vahchoi la sahpeh ding, min chong hijongleu, amaho jouse chunga avel in kipa thu sei uvin, hichun pi hoi chunga thilpha bol jouse ho, kipapina i khut nu khat vei beng u hite. Kipa ume, i program u lut kit tau tin, vahchoi la athum channa dingin nungah Mary Vaiphei sa dingin i kou uve. Sun le Manzuala hin son le, insung mite lunglai nem din mim bang la hung piang. Von choi tun kiang nei ding in ma bang la pan, Lalpa phatna hi o ka gen seng puai. Chia in la boi lunghei lou in, lama Lalpa a chia jing na. Aman la dam sung in hun pui jing hen la, dam lai ni kipana hun jui jing hen. Sungkim lunggual a le khom lai ni te, mual in ni bang in hung liam in tin. Nunlui ngaina lungleng ei kai tho in na, male chung Pathian malsomna ahi. Chia in la boi lunghei lou in, lama Lalpa a chia jing na. Aman la dam sung in hun pui jing hen la, dam lai ni kipana hun jui jing hen. Khuam bang la bel la kiang to nun nuam in, kum sot sang bang dam in leng un la. Chultik ni nei lou in la kiang ang lai a, la dam sung in pa bang lun jing in o. Chia in la boi lunghei lou in, lama Lalpa a chia jing na. Aman la dam sung in hun pui jing hen la, dam lai ni kipana hun jui jing hen. Pathian doilam insung nuam siam ding, cha le nao malsom adong in la. Nu mantam hi ding in la phung channa a, vangphatna bukim hung chang in o boi. Chia in la boi lunghei lou in, lama Lalpa a chia jing na. Aman la dam sung in hun pui jing hen la, dam lai ni kipana hun jui jing hen. Dam lai ni kipana hun jui jing hen. Eipina Pathen changtah in kakipah e. Houlimna nungah Ningpihoi phat la dingin kouve. Amasapen in hitobang phat pha, phat hoi eimusah uva Pa Pathen kathangvah in ahi. Chule tuni nikho a eingailu a hung kalsong ho jouse kangailutna salam kahin bol in ahi. Tuni nikho hi kei dinga kipah thu sei nikho ahin, mi ngailut, mi lungset kachanna ho hi kipah thu sei ding hileng, sun nilhum a eikiseisah jongle kasei jou lou ding ahin, hijongle chomlam tah a kahin sei ding hintin, amasapen in kanu le kapa chunga kipah thu kasei in, naosen twisih a kon a eihin khoukhah hon a, genthei tincheng thoh jong khohsah louva, pheilen banlen eihin su kanu le kapa chunga amasapen in kipah thu kasei in ahi. Chule kaneo a pat tuni chan gei, kajinei ding chan gei ti tange, tuni chan a hin kanu le kapa hin kadei kangaichat ho jouse eisuhbulhit peh hon in, themjil lam a jong athei top so hon in, eikhoukhah in, themjilna lam keu hilouvin, lhagao lam a jong taona toh thon eikhoukhah to peh hon in, amani tom pan a hin kei jong nasatah in challenge eibol in, amani tobanga ngailutna a dim nu le pa kanei kha hi vangpha kakisah in, mi chan pha hih jongleng, hichan kalhun theina hi kanu le kapa jal ahin. Tuni chan a thilse tamtah ahilouleh thil phalou tamtah a kakivendoh theina jong hi kapa tilkhouna le kanu taona jal ahin, kajinei ding chan gei in kanu le kapa hi amani a dingin thilpha le thuhna ima bol jou hih jongleng, kakipahna hi Pathen in ahesoh kei in, chule mabana jong kakalson dohna dinga jong kanu le kapa taona hi kangaichat jing ahin, amanin jong taona toh thon eihin geldoh jing dingin katemin ahi. Chule ka u te ho jouse chunga kipah thu kasei in, kei hi insunga aneo pen kahin, kavang apha mama jengin, ka u te ho lungsetna hi kachang mama jengin, adeh in kamounu ka u Lhincha ahin, ka u neo adim pen amani lungsetna hi kachang mama jeng, amani chunga tumtah in kipah thu kasei in, eikhohsah honna, eingailutna hon hi akidang in, amani tobang mi unu, mi upa pha kanei kha hi vangpha kakisah in, Pathen jong kathangvah in ahi. Chule ka u Sang ahin, ka u Lhingboi ahin. Ka u Sang ahin, ka u Lhingboi ahin, ka u Them ahin, amaho jouse chunga kipah thu kasei in, ka u te hon eilungsetna hi akidang in, atepi ding dan jong kahepoi, tuchung kajinei ding ihet uva jong hin akisaboi cheng jing uvin, kei hi jinei ding kahi tia kaboina sum le pai hihen lang, tha le junga kaboina imacha jong umpoi, ka u te ho hin abona ei cover jou jing u ahin, amaho hi kajinei ding ihet uva kona hi department tina hi tohvai jong kihom leu jing u ahin, card lam mopo loi, decoration lam mopo loi, kavan poh ding thil le lo mopo loi tia hi ka u te ho hi hitia hi mopohna kipe jing u ahin, hitobang u pha, sopi pha kanei kha hi vangpha kakisah in, ka u te ho jouse chunga avel vel in kipah thu kasei in ahi. Kanu kapa ahin, ka u te ho maimai in kipah thu ana sei hih jongleng, Pathen in ima jouse ahesoh kei in, amaho lungsetna ngailutna kachan jal a hi niseh tobanga Pathen koma kipah thu kalhut ahin, kaneo a pat kajinei ding chan geiya kaloi le kapai hon eina sei u khat chu ipi ham tile, nang hi navang apha e, nanu napa, na u te ho lungsetna nachang in, ochat na um e ti ho eina sei jiuvin, ken jong ahi mong mong e kati jin. Amaho tabang u kanei kha, nu le pa eingailu thei kanei kha hi vangpha kakisa mong mong in, amaho jal in jong kipah thu kasei in ahi. Kei hi mi lungsetna kachang mong mong in, kanu, kapa, ka u te ho ti talou in, kapi, kapu, kani, kagang ho lungsetna jong kachang to peh in, kapi, kapu, kani, kagang ho jong hin acha bang banga eimu uva, lungsetna dihtah a eilungset uva, ngailutna dihtah a eingailut u ahin, amaho tabang pi mantam, pu mantam, ni le gang mantam tah kanei jeh in, kapi, kapu, kani, kagang ho jouse chunga jong kipah thu kasei in, tuchung kakin a jong hin, kapu, kapi ho ahin, kani, kagang ho ahin, koimacha hi apanglou chate aumpon, eibop jeng uvin, kei kakile kison del ding jeh in, amel u kamu jongle, kale lhaset langin eisep jingin, eilungsetna te ho, eingailutna te ho, kachan dan ho kave jing ahile, seidoh louvin, amel u kavet ji jongle kalha pou nase jingin, aguh pouvin kamitlhi pou nalung jin, hichan a chu pi le pu, ni le gang mantam kanei ahin, amaho jal in jong kipah thu kasei in, chule ka cousin ho, kanu lang hihen lang, kapa langa ka cousin, ka u te ho, kanao te ho jouse chunga kipah thu kasei in, ka u te ho hi adeh a jineisa ngen tabang ahiuvin, jineisa ngen mi insunga cheng ahi vang uvin, eingailut, eilungset ho kaven hile kidang kasah in, chule kanao te ho jong ahin, mun chom chom a umnauvin jong eihung del uvin, eihung del theilou jong aumin, ahinla koimacha hi kachunga ka u te, kanao te ho jong apanglou koimacha aumpon, ahung theilou hon jong sum le pai beh ahin thot uva, hitia chu eikhohsah u ahin, ka u te, kanao te ho jouse, ka cousin ho jouse chunga jong kipah thu kasei in ahi. Chule kanu lam hihen lang kapa lama, kanu neo, kapa neo, kanu len, kapa len ho jouse chunga jong kipah thu kasei in, amaho jong hi kasei ma bangin, tuchung kakin dinga hin koimacha apanglou te aumpouvin, eingailu thei mama jing un, eikhohsah thei mama jing uvin, mun chom chom a um amaho jouse chunga jong kipah thu, tunia hung lha thei ahin, mun chom chom a um ho jouse chunga jong kipah thu kasei in ahi. Chule tunia kaloinu eihin dinpi nu hi, ama jong hi tu le tua Delhi a um ahin, chuti jong aneilou ahin, Delhi a posting ahin, chuti jong amulou ahin, ahivanga kei ngailutna jal a sum le pai, tha le jung tamtah senga kei toupi dinga hung kalsong ahin, atum le in kaloinu ama hi ka best friend jong ahin, ka u jong ahin, kani chanu ahin. Ama chunga jong atum beh in kipah thu kaphongin ahi. Kagel in ahile, hichana mi lungset, mi ngailut kachanna ho hi kaven ahile, kei phatna vang ahipon, ima jouse hi kanu le kapa phatna jal ahi ti kichen tah a kahe jin, avel vel in kanu le kapa chunga jong kipah thu kasei kit in ahi. Chule adihdol tah a chu tuni nikho hi in mun a kilha ding kahin, in compound ho akisuh lou jeh in, houbung lamkai ho koma ngehna ana kinei in, amahon jong phaltah a houbung, phaltah a houin mun te ho eihin pehdoh uva, hitia hi kilem tah a program ho chelha thei ihi jeh in, houbung lamkai ho ahin, houbung mite, houbung mipite ho koma jong kipah thu kasei in ahi. Chule ka youth chankhompi, youth club lang ahin, ka khanglai chankhompi ho jouse chunga kipah thu kasei in, tuchung kakin dinga nakisah boina ho, naphat mantam ho nahin dalhah uva, kei kin dinga lajil hihen lang, bol ding toh ding tamtah ho jouse nahin kithopi jal uvin, youth club ho ahin, ka khanglai member chankhompi ho jouse chunga kipah thu kasei in ahi. Chule kaloi le kagol ho, ahung lha thei hihen lang, ahung lha thei lou ho jouse chunga jong kipah thu kaseiyin, eikithopi nau ahung thei lou ho jong sum le pai ahin thot uvin, hitia thil kipah thilpi jong eihung pe uvin, kaloi le kapai ho jouse chunga jong kipah thu kaseiyin. Chule katohkhompi Ebenezer School a ka principal pau ahin, ka staff ho jouse chunga jong kipah thu kaseiyin. Chule tuni nikho a ka student ho jouse chunga jong ahunga thil kipah thilpi eihin pe ho jouse chunga jong kipah thu kaseiyin. Chule adeh a ka student khat Mungbiaksang, kaginchat lou lam tah in kagel lou, kagel pha ahin na, aman Vahchoi la ngaitah in sahlhah peh chu kakipah mong mong in, ama chunga jong avel vel in kipah thu kasei kit in ahi. Tua hi ken jong kipah thilpi, kipah thilpi neokhat kahin bol nom in, amasapen in houbung ho kipah thilpi kahin bol nom in, ala thei khat in eihung lahpeh leu kipah um inte. Houbung lamkai ho. Hichan kalhun theina Pakai nang jal ahi. Na phatna le nei khutona aloupi nge. Ebenezer, tuchan neipu ka Pakai bou. Loupi kasa, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in. Bulsi chansi hoku nei ching nang bou nahi. Kasai neipui dan ho ka ngaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Ka phatna jeh a ka chan ding ima umlou. Hichan chan a neipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipu ka Pakai bou. Loupi kasa, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. kaga seiyin, nangho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le, in vetlom a um theina dinga, jep hoina langa mo hin pua, adeh a khanglai ho jong ahin, chuteng le adang dang ho, kilom tah mai a, hi hen lang, chuteng le hilanga, mai langa, parda ho hi hen lang, pahcha ho hi, lom tah a, higa ho hi, nachung uva kipa thu kaga seiyin, chubana, O he nu, o he pa, hin ven na chate, insung genthei jeh in, hin nepna ding umlou. Jan khovah jou louvin ka kigel jing, tun hi lungkham in a, damlai lim ka ve jing e. Koi ham tua, he nu, tia ka kou diu, koi ham, he pa, tia ka kou diu chu. Ka phung in ka hin sang e, he nu le he pa, insung kim a i che, online ni ka ngai e. Naote ni um chan ka ve jou ji poi, loi le gol o chan, hinkho a mang jing lhon. Kamsa bang hi leiset ka hinkho hi, kipa ni nui khom ni, um talou ka hinkho hi. Koi ham tua, he nu, tia ka kou diu, koi ham, he pa, tia ka kou diu chu. Ka phung in ka hin sang e, he nu le he pa, insung kim a i che, online ni ka ngai e. Nu le pa ngaina in hinkho ka mang jing u, itih le insung genthei na ho kile tan tem. Mihem thu tin ka thu jou ji poi hinla, Pakai nangma thilgon joh ana ti ji. Koi ham tua, he nu, tia ka kou diu, koi ham, he pa, tia ka kou diu chu. Ka phung in ka hin sang e, he nu le he pa, insung kim a i che, online ni ka ngai e. Vohsa hin, bongsa hin, i neh hal thei u jongle apha cheh ahin. Hichu iga sei u hin tin, kiphalam lou hela, vahsetna ineh soh kei diu, aneh lou koima i um lou diu ahin, tengle in nung langa khu kikhen khen, tengle in nung lang i jot pai jeng diuvin, iga kihetsah u hin tin, kipa thu kaseina le ankong thudol a, kaga houlimna hichan chu hisah u hitin, sei. Phattin nitin in leiset hinkho ache jing. Koi ham ahinkhoa kathei ding? Koi ham adam sunga genthei thoh lou ding? Mi khat itobang ito ding ihepouve. Hichan kalhun theina Pakai nang jal ahi. Kichotna thei tamtah lah a, tuchan a eiching jing Pakai, na phatna le nei khotona aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Molsam molsa aneitu in nei kaihoi le, gosi chansi hoko neiching nang bou nahi. Thina thei tamtah hoa kon eivengbit ka Pakai nang bou, neipuina ho akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Kahatna jeh a kajo ding ima umlou. Kaphatna jeh a kachan ding ima umlou. Ipi kahi o ka Pakai, ka insung jong ipi hi a, ichan chan a neipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Loupina Pathen chang tahen. Chaina le ankong taona eineipeh diu local pastor, Pastor L Jonah Khongsai ikou uve. Hatchungnung, thengchungnung Pakai, ka Pathen, nangin neiumpiuvin, tunin chanu nungah Nengpihoi keng neina dinga vangthumpina le lhahdohna kinte ho lolhing tah a neichaisah u hi. Nanga kona phatthei kachanna ho kicheh tah a kamu uvin, hijeh chun nakoma kipa thu kasei u ahi. Pakai, kakikhen nung tengle insung miten golvah ankong hin sem uvin, hiche kaneh diu an jong hin nangin neisuhthengpeh un lang, aneh jouse dinga hatna le damna neisuhpeh diuvin nakoma kahin lhan in ahi. Kakikhen nung tengle na lhagaovin khat cheh hi neiumpi uva, ka inmun cheh u dam le bitna kalhun kahseuvin, khat cheh hi neipuihoi tauvin tin, hatchungnung pen Pakai Jesu minin kataovin ahi. Amen. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, khang hoi lai sul dingin, thahna ni athong lhung. Na chunnu naobu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toidon lai na jon e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna lan kalhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Gon ngailou um ponte, insung min na itnan, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna lan kalhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le sil in hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna lan kalhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Thamjang phat insung nu sim dingin. Sungmangpa vangbohna jalin chun le jole, na sing sung min tunin kahin lhau ve. Pakai in nahinkho lhungkei in naching jing hen. Damlai ni kipanan najui hen. Nasen angkoi anglaiya, sulphlih neilouvin pa jing o. Sun le jong phattheina toh kahin lhauve damsel in. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. O vanchoi ngai umnu, lenkhom lai alang e. Hinlah Pathen thilgon nasana khang. Chamden thei hitalou, houbung le igamsung. Chimai tan dalhah lou theilou. Nasen angkoi anglaiya, sulphlih neilouvin pa jing o. Sun le jong phattheina toh kahin lhauve damsel in. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Christian insung nom chu hin semo tao jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hin. Na king nei Hamjang phat cha lukim hin hingin, Hamjang phat na pheisun lam lhung hen. Nasen angkoi anglaiya, sulphlih neilouvin pa jing o. Sun le jong phattheina toh kahin lhauve damsel in. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Ina jal a program khat chu ichai uvin, tua hi ina kona ichanu hi ilhahdoh diu hita jeh hin, phat chomcha khat ikimanchah diu ahin. Thil ho aken dinga kigong ho kahin pehdoh masang uvin, inneite langa konin jong tute chunga thilpha bol ding lunggel aum jeh chun, tuhin tute langa thilpha bolna phat hinla ding hon, phat hinla uvin tin, amahon thilpha bolna phat ahin chai ding leu, thil pehdohna kin ho chu iman u le, taona ho iman uva, vailhahna taona ho iman u le, tute ho jong in lam iche thei u tai ti chu amasa iga kihetsah u hin tin, tuhin tute chunga thilpha bolna phat ana la dingin, phat mang ding ho ana pe u te phat. Koi pen nahiu ham langa phat. Kipa umin Pathen in hun pha phat pha eipeuvin, achaina lang chan hung thei a eipui pau pau Pathen thangvahna kaga pen. Janhi in jong tute a konin thilpha bolna ijat ham khat nei nei uvin. Chudungjuia chun, tunin jong keihon jong kabol thei kham kham uvin, nachung uva kipa thilpeh ti ding ham, thilpha bolna ti ding ham hi kahin bol nom uvin ti chu, Athu kaga sei chu hijeng intin, athil hinpeh le amin hin koudoh ho chu moute ho, ahilouleh benu hung kitho uvin tin, chuchu athu umdan kaga sei ahin, tuni hin kakipah mama jengin, gol le dai ho a konin jong Pathen in eihuhdoh uvin, hitobang phat mantam tah imu ho hi kangaito na hile, Pathen in eilungset nau hi akidangin, hijeh hin Pathen avelin kathangvah kit in, tun ipi hijongle insung miten ngailut thilpeh, kipa thilpeh ti ding ham kahin bol ho hi nangho ahung gamkon ho jousen jong kabol thei khamkham u hi kipah tah a neisilpeh uva, neichenpeh diu ahi ti chu kaga seidoh ahinte. Tun hin cha phat napeh nge. Ho jong hung gamkon ho chunga thilpha kabol nom uvin chuchu. Amin hi akijih dungjuiya kahin sim ding ahin. Pi pu sah ding jong chu lai kijih lou jeh in akihe thei pon na. Na ngai si hih uvin lang kijih dungjuiya kahin sei ding ahin. Tuin amasapen in anu, Nu Chongnu, ama kahin kou masapen e. Abana dingin Munching Thangpu, Munching le Thangpu. Abana Rodi Lhingneining. Rodi Lhingneining. Abana dingin Elizabeth. Abana dingin Elizabeth. Abana dingin Larinkim. Abana Nu Lalthingthim. Abana dingin Lalchoilo. Amin hi M.E. Lhing. Abana Thanga. Abana Thimboi. Lalngaksak. Abana dingin Sangneithang. Abana Paulinkhum. Munlal. Lunminlal. Abana Simon. Lamboi. Jonathan. Abana ani Lalrameng. Lamnu. Ani Neizo. Neizo. Lalbarlin. Neikhol. Solomon. Manai Ngaki. Vanrothang. Lalditum. Lalmoi. Lamnu. Lamnu. Abana Lalruat. Challinkhum. Rodi. Ralngamli. Jarmoi. Ringi. Ramtonlin. Lamneilhing. Bana e Moya. Kimi. Kimi. Nanao hung dingdoh in nang kihon dong. Be khat ka be pi nu. Phat u chu ichan chu tante. Tute chunga thilpha bolna ichan chu ana hin tin, tuhin nungah Nengpi Hoi Kipgen insung miten aken dinga agotpeh ho hi hin simin katin. Kahin sim ho hi abanban in hin koidoh uvin tin, abepa jong, ama lamkainan hin sang uvin lang, tute lang ho chun thilpeh jouse hin ahin kisan chai teng leu, insunga kihoi dinga jong a upa hin, upa Henlun in vailhahna taona khat aman le iphat u ichai diu hin tin, tuhin thilpeh ding ho jong chu gotsa um tah le ana pan u hitin, sim thei hitam, pat thei hitam. Sahap. Sahap chu hin choidoh uvin lang, sahap chu. Hilanga asang di ho jong tute langa koi ham na. Hilanga hin hung kigol uvin lang, thilpeh ho hung kisan leu chun khan ti. Na bepa u lamkaina na. Sahap hi nulam chop toh kikop pai ahi jeh chun, sahap hi thum ahung hin na. Hiche sahap ho hi alap jong aumin, akha jong aumin, chuteng le ahui jong apangin. Hiche sese hi sahap khu kitin, kona kikhu ji hin. Hiche sahap khu hi hin sei leng mi dang chang thei lou hin, natu chapau chang teitei ding aman hiche sahap hi asan ding hin, adih tah hile aman apoh ding hin nalai hin na. Hiche chu tu chapa chang ding hin tin, akon hi midang chang thei lou ding ti chu kan sei hi o. Tua hi sahap hi hin sang un lang, nam aum tan, beng jong aum tan, chuteng le tucha toh kongvo hin koi doh un lang. Hicheng hi khatvei ga kipe phei phei uvin aban ban a kan sim den pi pi diu ahitai. Hiche tucha pan, abon a la pu jou lou ti chun kithopi jep leu chun phan ti o. Pan un lang a lua kum hap. Akon chu. Pan un lang pu sa un le. In gari in chan. Abana jong hi choi thei kit u tin na, sahap. Aban hin sum ken bel in pe kit leu chun phan ti. Aban ban in pe phei jeng u tin a. Ni mi jeng u, pe jeng u. Abe pau. Abe pau chu na san di. Abe pau chu na pot ta lou di. Koi la, abe pau chu chilang a hin. Na pe phei tho di tai o, nang a hap a na ka pan ta lou ding. Na kipe phei phei diu ahitai, sum ken bel um ta na, pe phei o le. Aban a tu pe phei ta. Aban a tucha kongvo beng um tan long, aban a nam jong um ta na. Blanket thum. Almirah khat. Ajo teng dop ding a koi tau tin a, hi deu ho hi, athun sim lha tho tin o. Fridge jong hi ajo teng dom tau tin, sofa set jong dom u hitin, drawer hi dop doh thei diu ham, gi am. O, ale ajo le dom tau tin, dining set khat ahin, shoe rack vang hi kidom doh thei mai thei na. Ajo le dom tau ti jong chu. Ale aban a hin water dispenser khat. Inverter set khat. Battery chu. Lai chu na san u le, ana dom phei ta min te na. Ale aban a hi jumbo box khat. Gas stove khat. Dressing table. Hiche hi ajo le dom tau tin, TV stand hi adop thei in tin a jong chu. Air fryer. Aban a hin Bible ni. Bible. Memento khat. belsa ni, belkang nga, belkang nga abana. Abana hi mebel khat. Belsa pum khat. Bucket nga. Bucket asin um sagi. Abana hin pillow ni. Abana basket li. Steel kong tong thum abana dingin. Basket li kim tam. Basket li kim tana. Aluminium kong tong ni. Cup set 12 glass. Bedsheet khat. Achaina ahin moukham nga. Hicheng chu insung miten kachanu chunga kabol thei u, kapeh diu a loma kagel u, kagon u chu ahitan. Tuhin a list ho hi bepa hin peng katin, aman chi hi hung kilah intin, akilah sai teng le, ajouva kasei bangin, insunga upa jong hin, Upa Henlun in, vaihah taona aman ding, aman sai teng le, iphat ho. Alen ho chu at least kipet ti hitan na, ajouva isim u hitan, taona man sai teng le, kichai teng le, kiphet uva chi thei u hitai na, iti ding joh chun gel leu hen. Adang ho tou thei hitan ti o. Tuhin taona mang dingin, Upa Henlun phat ana peu te. Athutheng isim lhah u Pathen in chan cheh uva ding phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni nikho hin kanaonu hi hiche lai insunga kona Pathen thutep ma bangin anu apa dalhah a keng neidoh dinga aji angaitah angsung jon dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin lhadohna kanei ahitai. Pathen henga taona hi nei jengin kate, tao ute. Kakipah uve Pakai, nangailutna, nalungsetna teho nangman eichan kit uva. Tuni nikho kakingon teho phat sot tah a pat a kana gonggal ho, Pakai Pathen, nahenga kathumnau, kataonau teho nangman eisanpeh uva. Aphat le amun tah teho, boina imacha umlou hela, nangma mina kakikhop khomnauva, kaphat teho chai thei a neikoi jal uvin, kachunga naphatna ho jal in namin theng teho kahin thangvah uvin, nahenga kipa thu kahin lut kit uvin ahi. Nangma mina kikhutsuina kingon anei diu ho jong, boina imacha umlou hela kingon teho jong, nangma mina jo thei ahi thei ngeina dingin, nangma lhonpi a umpi diuvin tin, na panpina te ho ngaichan henga kahin taopi kit uvin ahi. Nangma henga kathumnau, kataonauva, kadeival behseh jeh uva kathum val u le kaseival u nangman neingaidam uvin lang. Nangma min loupina dinga kathum kha ho hin keiho gel sanga hoijo le phajo a phatthei neibohpi jo ding uvin tin, hiche nga chu hing jing ka Pakai Jesu Christa min theng pana neinga katao u ahi. Chan chu hitante. Tuni khoa ithilbol ho akilom lou, ahilou ahile sei dinga lom lou, isei kha ho, ibol kha ho, kingaidam u hitin, iphat u hichan chu hisah u hitin, tuhin achaina pen a dingin navailhun ding leu, nana don diuvin, chini hin peuving katin, chuteng le chun thil ho hi ihapdoh u le, nache thei u hitai ti chu, achaina a kahin sei hin tin tuhin, pepa uvin hung kilah le chun phante, navailhun ding leu, nana don diuvin, chini bongnoi kahin pe u che. Golhah nikho chanu jousen pel thei lou. Lungin nu le pa le insung ngai um jongle, alhung tai chenpi ngai cheng dalha nikho. Sena kon kipa le genthei thoh khompi ho cheng. Pathen gon dungjuia kikhen ding hi alha din ahahsa e, kilha din ahahsa te. Nungah khat hinkho achesa thusim tam. Melma diabol in keng nei ding ho suboi nom. Ahin ji neina pa lunglam ho jouse. Aman suhlha peh nante aboina tin cheng ho. Inchen genthei jeh in lungkham hih in. Kingei ja Pakai ja bol te aman he jing jeng nante. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, ka lhave damsel in. Keng nei jouse hin dan thah khat toh kichen. Na insung ngaina na lhahlel dim jeng jongle, chihna thepna a sangjo hijongle chun, haimil in thusim lui le hindan lui jouse ho. Melkhu in ama jonte lhahsamna, Pakai dei insung semdoh dia ngansena hi ching thei in. Sopi le ngaigol sengin, Pakai min a keng nei din, laigil ngailutna ka lha ve damsel in. Chanu keng nei din vangset theina atam. Jin ipi ahin tu koiman ma het lou. Mihem vetia pha jong hung se thei ji. Nang ji nan hol hi in, hinkho a kiloipi ding. Keng neina Pathen vangbohna channa, aphat chan Pakai dungin, vangsetna kon veng thei pa chu. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol sengin, Pakai min a keng nei din, laigil ngailutna ka lha ve damsel in. Pakai min a keng nei din, laigil ngailutna ka lha ve damsel in. Houbung le i gamsung, chimai tan dalha lou thei hilou. Nasen ang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Sun le jo phattheina toh kahin lhah ve damsel in. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Christian insung nom chu hin semo tao jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hin, na keng nei Hamjang phat cha lukim hin hingin, Hamjang phat na pheisun lam lhung hen. Nasen ang koi ang laiya, sulpi neilouvin pa jing o. Sun le jo phattheina toh kahin lhah ve damsel in. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Na keng nei sing sung lai, somai lhei sel jingin, na chun le jo ngai bang te le khang jong. Hinkho lhum keiya ding na ji le na chaten, chun nu pha ji pha tin na kou hen. Na se nang